Janx nyei waac gorngv living in the last day. Living in the last day oc, ziangh yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv oc. Ih hnoi benx part 2 da'nyeic ginc. Living in the last day part 2 oc, naaiv benx da'nyeic ginc. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux naaic the wrath of God, Tin-Hungh dingc zuiz. Norm hoc-dauh naaiv zoqc nyei mbuo haiz taux ih zanc, mv gunv mbuo lorz taux ndau baac, lorz Janx nyei zunh fai lorz mienh zunh fai, Ging-Sou naaic yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou buangv nzengc naaiv. Mv baac mbuo haiz camv nyei maaih zunh nyei mienh oc, ninh mbuo maiv gaamv zunh Tin-Hungh nyei waac aqv. Liuz ninh mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei, weic zuqc mienh oix muangx haaix nyungc ninh mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Mv zeiz gorngv dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Mv baac zien zunh Tin-Hungh kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo zuqc zunh dongh Tin-Hungh oix mienh haiz nyei, oix muangx nyei. Weic naaiv mbuo hoqc taux Living in the Last Day Part 2, ziangh yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv da'nyeic ginc. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei lengc jeiv hoc-dauh gorngv The Wrath of God, Tin-Hungh dingc zuiz. Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 32 yiemc oc. Romans chapter 1, verse 18 to 32 oc. Ih hnoi mienh nyei waac ndaauv gorx liuz yie mv doqc Janx nyei waac, liuz mbuo mangc jienv guaic Janx nyei waac, zorngv mbuo mv hiuv duqv mienh nyei waac la'haaix nongx nor oc. Liuz mbuo mangc jienv fangx linh duqv mi'aqv hnangv nor. Mbuo mienh nyei Ging-Sou oc, Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic se sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh ganh biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh mbuo nyei fiem-fingx. Maiv gunv m'zing mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh mengh hiuv duqv nyei. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv. Hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. 22 yiemc. Ninh mbuo ceng ganh cong-mengh mv baac ninh mbuo hngongx haic. Ninh mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh njang-laangc nyei Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx, dongh haih daic nyei mienh nyei fangx zeiv, caux norqc, caux saeng-kuv, caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Weic naaiv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv dingv zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Aamen. 26 yiemc oc. Laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn daaux nzuonx m'sieqv longc m'sieqv. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei guangc m'sieqv dorn maiv longc. M'jangc dorn hanc oix longc m'jangc hnangv douz ziec jienv hnyouv nor jorm. Laanh caux laanh zoux nyaiv nyei sic, ninh mbuo zoux nyei waaic sic ziouc winh bun ninh mbuo ganh aqv. Laaix mienh hnyouv ngaengc, Tin-Hungh hiuv, maiv oix hiuv Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo fai guangc ninh mbuo, gan ninh mbuo ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ninh mbuo kungx zoux nyungc-nyungc waaic sic, orqv haic nyei sic, mauv ga'naaiv, laanh caux laanh zoux maiv benx nyei jauv. Ninh mbuo mueic jieqv, daix mienh, nzaeng jaax, nduov mienh, hnamv oix hoic mienh, gorngv waac-huv, pien buix daanh mienh, nzorng Tin-Hungh, gorngv doqc mienh, zoux maux, ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic sic, maiv muangx diex maac. Ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Naaiv se gorngv mbuo doqc liuz naaiv oc, mv buatc taux gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv, mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc aqv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv oc, bun mbuo mangc taux janx gorngv the most extensive. Mbuo buatc muonc jiex gorngv taux mbuo baamh mienh nyei orqv haic nyei juoqc setv. Gorngv taux gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaiv, buatc mv deix fiem-fingx, mv deix juoqc setv cuotv daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Tin-Hungh njaaux mbuo, mv daan gorngv mbuo haiz hnangv, mv baac mbuo haih zieqv duqv liuz, mbuo hoqc taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh yiem naaiv setv mueiz nyutc zeiv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ziouv nyei waac heuc yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc nzuonx. Yie mbuo hiuv duqv dingc Ziouv nzuonx nyei ziangh hoc nyei, mv baac mv hiuv duqv dongh haaix norm dorngx gengh yietc mouh setv dongh haaix norm ziangh hoc. Mv lauh Ziouv nzuonx, weic zuqc Ziouv maaih ziex nyungc mbiuv bun yie mbuo hiuv duqv taux naaic. Weic naaiv bun yie mbuo mouz laanh mienh ging jienv mbungh jienv yie mbuo hnyouv, liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc. Hnangv maaih dauh mienh hnangv Ziouv gorngv nor, Ziouv mingh go bun ninh nyei bou zuov jienv biauv. Ziouv nzuonx nyei ziangh hoc bun bou nyie jienv, mbungh jienv, mangc jienv. Weic naaiv jienv nyei fih hnangv nyei, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv haaix zanc nzuonx yie mbuo mv hiuv duqv nyei. Mv baac yiem yie mbuo maaih nyei ziangh hoc ih zanc naaic, yie mbuo gengh oix zuqc ziangh weic Ziouv, oix zuqc longc yie mbuo maengc, longc yie mbuo ziangh hoc, longc yie mbuo zingh ginx, longc yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei weic Ziouv, weic haih siou jaaix ga'naaiv yie mbuo hoz nqaang nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv weic zuqc mv deix sic yie mbuo hiuv duqv liuz, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux njaaux taux yie mbuo, Zaangc Diex. Buatc taux mv deix setv mueiz nyei nyutc zeiv ndongc naaiv naaiv, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv nyei zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor simv nqoi, zuqc hnangv nor faix fim nyei zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng, njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie maaih bungx laangc nyei zunh, zunh zaqc Ziouv nyei waac, weic Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, hatc maaz se yiem Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh longc Ziouv nyei waac nuqv taux mouz laanh mienh hnangv i maengx nzuqc laic nor, taux ninh mbuo nyei mbungv fim mbungv daaux, caux ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, zuqc taux naaiv dorngx gaatv mingh taux ziex norm dorngx. Mangc gaax yie mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc zuqc gaatv guangc, zuqc leih, dongh yie mbuo simv nqoi wuov deix haih gaatv guangc nzengc deix, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Bun Ziouv nzuonx daaih bun yie mbuo hnangv wuov deix biaa dauh sieqv dorn nor. Mv daaih gorngv ninh mbuo zuov jienv Ziouv, mv baac ninh mbuo maaih jienv dang, maaih jienv youh zuov jienv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo duqv hnangv wuov deix hngongx wuov deix biaa dauh, dorh jienv dang mingh mv maaih youh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haiz liuz, bun yie mbuo gengh haih ei jienv zoux. Bun Ziouv nyei waac mborqv njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haiz liuz bieqc bung normh gengh siou jienv yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo hnamv nyei sic, zanc-zanc ging jienv yiem Ziouv nyei waac, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, mbuo duqv hoqc taux yietc norm hoc-dauh. Mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv hnangv haaix nor haih ziangh yiem setv mueiz nyutc zeiv. Jiex daaih mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv ziex nyungc gorngv taux maaih mbiuv oc, gorngv taux gorngv mbiuv fai sign, gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh mbuo buatc oc, ziex nyungc nyei mbiuv. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv oc, benx taux da'nyeic ginc ziangh yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv. Mbuo buatc taux oc, cing nyei gorngv Tin-Hungh naaic ninh nouz haic zuiz. Tin-Hungh naaic ninh nouz haic zuiz, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Naaiv jienv nyei mbuo haiz taux camv nyei, mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei en, mbuo haiz taux nyei oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qiex jiez, Tin-Hungh nyei nouz, Tin-Hungh ninh nzorng taux zuiz nyei jauv, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv taux ninh nyei en, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv taux ninh korv-lienh, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv taux ninh nyei hnamv. Janx nyei waac ninh gorngv taux mbuo mv hiuv duqv taux sui nyei jauv naaic, mbuo mv hiuv duqv taux gaam nyei jauv. Weic naaiv mbuo mv duqv seix mueiz taux sui jauv naaic, mbuo mv haih hiuv duqv gaam. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh nouz zuiz, ninh nouz dongh mbuo zoux nyei zuiz, ninh oix dingc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv taux ninh nyei en, ninh nyei korv-lienh hnyouv, dongh ninh guangc mbuo nyei zuiz nyei jauv. Ndaangc mbuo oix bieqc hnyouv taux njoux en nyei jauv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv weic haaix nyungc Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv weic haaix nyungc mv daaih gorngv weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh dingc zuiz. Ndaangc mbuo haih zipv Yesu naaic, Ging-Sou ninh gorngv ndaangc mbuo oix zipv Yesu oc, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo naaic zoux zuiz-mienh. Zoux haaix nyungc naaic mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zoux zuiz-mienh mbuo sai qiemx zuqc Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh naaic, mbuo mv qiemx zuqc Njoux Ziouv. Weic naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, o, yie mbuo yietc biauv mienh sienx Tin-Hungh aqv, mv baac mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh. O, mv oix sipv mienv hnangv, maaih ziex nyungc hoic, maaih ziex nyungc nyauv mienh, maaih ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo zoux zuiz-mienh, yie mbuo zuqc qiemx zuqc Njoux Ziouv, yie mbuo mv oix mingh ndortv deic nyuoqc, yie oix mingh tin-dorngh, yie mbuo sienx Yesu Giduc weic oix mingh tin-dorngh. Liuz yie mbuo longc yie mbuo nzuih nyiemc hnangv mv gaux, yie mbuo zuqc longc yie mbuo nyei hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbiuv biux mengh taux gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh. Mv daaih gorngv gorngv liuz mv deix waac gaux mi'aqv loh, mv baac meih nyei maengc naaic mbiuv taux dongh meih gorngv nyei waac. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux ndaangc mbuo haih zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv naaic, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo haih a'hneiv nyei mbuo nyei njoux en oc. Weic naaiv maaih camv nyei mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh zuqc longc ndongc haaix, longc ninh Dorn nyei nziaamv maaiz mbuo nyei zuiz. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac naaic daaih mbuo duqv njoux mi'aqv loh, mbuo mv zuqc sipv mienv aqv. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor mbuo zoux haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaic sueih binc mbuo zoux, sueih binc mbuo ziangh aqv, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo sienx mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc naaiv oc, mbuo yietv sienx liuz longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx liuz, jiez gorn mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic zuqc ninh benx mbuo nyei siang-ziouv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv sin zaangc oc maaih baengc, mbuo hiuv duqv zuqc nyienc hnyouv ndie oc. Weic naaiv mbuo haiz maaih mbuo ziex dauh mienh, mbuo mienh nyei ndie-sai mbuo gorngv, gorngv dien nqorngv mun nor gorngv, yie maaih nyungc ndie henv gorx nyanc deix maah. Mv baac Janx nyei ndie-sai ninh mbuo mv hnangv nor. Ninh mbuo gorngv meih maaih m'nqorngv mun nor, ninh mbuo zuqc zaah mangc gaax, zuqc ziux mangc gaax, meih m'nqorngv naaiv zoux haaix nyungc mun, ziangh ga'naaiv gu'nyuoz fai, naaic yaac ganh nyungc ndie oc. Se gorngv mv ziangh gu'nyuoz meih maaih nziaamv hlang fai ni, naaic yaac ganh nyungc ndie. Se gorngv meih maaih ziex nyungc koic zuqc meih fai meih maaih ziex nyungc nyauv taux meih maaih stress fai, aengx ganh nyungc ndie. Mbuo zuqc hiuv duqv oc, mbuo nyei sin zaangc naaic zoux haaix nyungc butv baengc liuz, mbuo se daaih hiuv duqv zuqc nyanc haaix nyungc ndie. Weic naaiv oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc oc, Tin-Hungh dingc zuiz liuz, mbuo se daaih hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei en naaic ndongc wuov longx bun mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh ninh nouz ninh nzorng taux zuiz, mbuo se daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh hnamv taux mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo yaac zuqc mangc mengh nyei taux naaiv naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh oc, ninh cing-nzengc. Ninh dunh yunh cing-nzengc Tin-Hungh oc, ninh nouz fai ninh nzorng taux zuiz naaic, mv zeiz hnangv mbuo mienh nor nouz. Mbuo mienh naaic se gorngv haaix zanc mbuo nouz mienh nor benx zuiz nyei nouz. Yie mv oix meih, yie mv a'hneiv meih, yie nouz meih, yie nzorng meih benx zuiz jauv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc Tin-Hungh, ninh oix zuqc dingc zuiz, ninh mv haih a'hneiv zuiz. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh mv haih a'hneiv zuiz oc. Corc mbuo zuotc ninh nyei nyunc zeiv fih hnangv nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv hnamv mienh maiv a'hneiv waaic sic, weic zuqc hnamv mienh naaic Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mbuo mv maaih a'hneiv mienh zoux waaic nyei sic. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv daan hnangv oc, se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh cing-nzengc naaic, ninh oix zuqc nouz zuiz, ninh oix zuqc nzorng zuiz, ninh oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv ninh, Tin-Hungh ninh mv dingc zuiz naaic, ninh fungc haih baengh fim nyei Tin-Hungh? Baengh fim naaic meih zoux longx oc, ninh bun meih duqv zingh nyeic, ninh zoux mv benx naaic ninh oix zuqc dingc zuiz. Naaic se gorngv heuc baengh fim nyei. Singx Nzung Sou 45 zaang da'7 yiemc hnangv naaiv gorngv, zoux kuv sic nyei mienh meih hnamv. Naaiv gorngv taux Tin-Hungh oc. Zoux kuv sic nyei mienh Tin-Hungh hnamv. Zoux orqv sic nyei meih nzorng. Weic naaiv Tin-Hungh, dongh meih nyei Tin-Hungh, ginv meih daaih ceix orn-lorqc bun meih. Oix duqv orn-lorqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Weic naaiv mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh, mv baac mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, fai gorngv oix Tin-Hungh a'hneiv dongh mbuo zoux nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei fu'jueiv naaiv mbuo ganh yungz daaih oc, mbuo ganh hopv daaih naaic, mv gunv haaix nor mbuo hnamv nyei. Mv baac mbuo mv zeiz gauh hnamv jiex se gorngv ninh mbuo zoux longx gorngv muangx mbuo nyei waac naaic. Haaix dauh gorngv, O, yie hnamv haaix dauh fih hnangv nyei oc, mbuo hiuv duqv ninh mbuo baeqc nduov meih oc. Zeiz nyei lorqc, ninh mbuo horpc zuqc hnamv fu'jueiv nyei. Mv baac mbuo nyei hnamv naaic mv haih fih hnangv oc. Se gorngv dauh dorn fai dauh sieqv naaiv ninh mbuo muangx waac, mbuo gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux, ninh orn longc haaix nyungc mbuo mv maaih, mbuo zungv lorz bun, weic zuqc mbuo hnamv gorngv ninh, weic zuqc ninh muangx waac haic. Mv baac dauh naaiv ninh mv muangx waac yaac oc, mbuo hnamv nyei lorqc, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo zoux ninh zoux nyei sic maiv fih hnangv. Naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, corc mbuo zingx mbuo, mbuo ganh hnangv nor nyei, mbuo mv haih hnamv haaix dauh fih hnangv nzengc. Tin-Hungh oc, corc ninh baengh fim Tin-Hungh naaic hnangv nor zoux, ninh gorngv zoux kuv sic nyei mienh ninh hnamv, zoux orqv sic nyei mienh ninh nzorng. Hipv^lu Sou, hnangv nor mbuo mangc gaax Siang-Ging Sou, Hipv^lu Sou da'1 zaang da'9 ninh gorngv, zoux horpc nyei jauv meih hnamv, zoux orqv nyei meih nzorng. Mbuo mv oix gorngv taux Tin-Hungh nzorng fai Tin-Hungh mv maaih a'hneiv zuiz oc. Mbuo kungx gorngv taux Tin-Hungh hnamv hnangv. Mv baac Ging-Sou naaic ninh gorngv taux corc mbuo mangc taux Tin-Hungh nouz fai Tin-Hungh nzorng fai oc, mbuo mangc taux buangv nzengc yiem loz-ngaengc waac, buangv nzengc yiem siang-ngaengc waac camv gormx fungc aqv. Ih gitv nyei ziangh hoc ih jaax nyei hnoi mbuo buatc oc, yietc nyungc naaic dongh sienx Tin-Hungh mienh mbuo haiz zoqc jiex naaic, haiz taux gorngv Tin-Hungh nouz zuiz, Tin-Hungh oix dingc zuiz, Tin-Hungh nouz taux mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz naaic mbuo mangc piex Tin-Hungh, mbuo zoux nyei zuiz naaic mbuo ki Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc camv nyei jiu-baang mienh ninh mbuo oix gorngv, O, jiu-baang mienh oix muangx naaiv, mbuo gorngv daaih dongh ninh mbuo oix muangx nyei, bun ninh mbuo a'hneiv duqv mi'aqv. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei. Wuov nzunc nor ninh mbuo a'hneiv dongh ninh mbuo muangx nyei, mv baac mv haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv, ih hnoi mbuo oix hiuv duqv gorngv yaac oix bieqc hnyouv mengh nyei gorngv Tin-Hungh ninh oix dingc baamh mienh nyei zuiz. Yaac oix buatc mengh nyei gorngv weic haaix nyungc Tin-Hungh oix dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mbuo yaac oix buatc mengh nyei gorngv se gorngv mbuo mv kangv guangc mbuo nyei zuiz oc, mbuo baamz jienv zuiz zoux yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh oix sueih mbuo, ninh oix guangc mbuo. Naaic hnangv nor, ninh oix sueih mbuo, oix guangc mbuo zoux ei jienv mbuo hatc nyei zuiz. Mbuo mangc mbuo nyei deic-bung mbuo hiuv duqv oc, ih zanc aac, sueih mbuo deic-bung mienh zoux oc, mbuo mangc taux sueih mbuo deic-bung mienh hanc zoux nyei zuiz aqv. Se gorngv oc mbuo baamh mienh mbuo mv guangc mbuo zuiz nor, mbuo buatc hnangv nor cuotv daaih. Weic naaiv oc mbuo zuqc simv, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Corc mbuo doqc taux loz-ngaengc waac naaiv donv camv gorqv, dauh dauh laanh laanh douc waac nyei mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox taux heuc I^saa^laa^en Mienh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo mv guangc zuiz oc, Tin-Hungh longc ganh fingx mienh dingc ninh mbuo zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Tin-Hungh nouz fai Tin-Hungh ninh dingc zuiz. Naaiv Janx nyei waac gorngv the wrath of God. Tin-Hungh oix dingc mienh nyei zuiz. Naaiv Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei bun mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh oc, biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Lomaa Sou 1 zaang 18 yiemc oc. Mbuo mangc taux camv nyungc nyei mangc taux oc, naaiv mv yiemc Ging-Sou i porv mengh daaih. Da'yietv mbuo mangc taux nouz nyei wuov dauh mienh se Tin-Hungh. Ninh nouz yiem wuov tin-dorngh nouz njiec daaih. Nouz fai wrath wuov joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac naaic, Janx nyei waac naaic, Tin-Hungh naaic cing-nzengc, benx cing-nzengc nyei nouz, dunh yunh nyei nouz fai buoqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv naaic baamh mienh nyei, baamh mienh naaic mbuo nouz naaic mbuo benx zuiz nyei nouz oc. Weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Mv dauh mienh zoux haaix nyungc mv horpc yie oc, yie gengh mv buangv hnyouv yaac aav. Ninh gorngv haaix nyungc mv horpc yie fai oc, yie gengh mv buangv hnyouv yaac aav. Yiem naaiv mingh yie mv caux ninh gorngv waac, yie mv caux ninh jiu tong, mv caux ninh mangc aqv, yie nouz jienv ninh benx zuiz nyei jauv nouz. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc haic. Tin-Hungh oc, ninh gorngv mbuox mienh, yie zeix mbuo daaih, yie zuoqc mbuo nzuonx daaih, yie nyei lingc, yie nyei leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx yie, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Mv baac mbuo baamh mienh oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, liuz mbuo zoux doix-dekc taux ninh fiev cuotv nyei waac, mbuo mangc piex ninh. Mv daan gorngv mbuo mangc piex ninh hnangv, mbuo mangc mv jiex ninh dongh ninh gorngv nyei waac. Wuov zuqc hnoi mbuo zoux doix-dekc ninh nyei waac. Weic naaic oc, ninh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh waac gorngv nouz, the wrath, dongh ninh qiex jiez taux mbuo oc. Ninh qiex jiez taux mbuo dongh mbuo zoux nyei, ninh oix zuqc dingc weic zuqc ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc. Mv baac mbuo mingh zoux zuiz, zuiz naaic zuqc mborqv njaaux, oix zuqc dingc. Weic naaiv oc, ninh naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh qiex jiez fai oc, ninh benx cing-nzengc qiex jiez. Ninh nzorng fai ninh nouz naaic, mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor benx zuiz, mv baac benx duqv ninh cing-nzengc Tin-Hungh, ninh oix zuqc dingc zuiz. Naaiv eix leiz hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux naaic. Ging-Sou maaih camv yiemc nyei Ging-Sou oc, Habakkuk oc, Habakkuk fai mbuo mienh waac gorngv oc, yiem wuov 1 zaang 13 yiemc gorngv, meih nyei m'zing cing-nzengc haic. Tin-Hungh nyei m'zing naaic cing-nzengc haic oc, mangc maiv duqv orqv nyei, yaac maiv haih mangc zoux dorngc nyei jauv. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic cing-nzengc haic, mangc mv duqv waaic nyei sic. Weic naaiv ninh daaih nouz, weic naaiv ninh daaih zuqc dingc zuiz nyei jauv, weic zuiz oc, ninh zuqc bun ninh Dorn njiec daaih. Aav dangh mbuo mangc maaih deix mienh wuov duqv Tin-Hungh ih zanc mv dingc zuiz nor, ninh mbuo piatv duqv ndutv. Tin-Hungh ninh gorngv jienv oc, ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux yiem 1 Ko^lin^to Sou 13 zaang 6 yiemc gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz. Tin-Hungh naaic hnamv mienh nyei gorn oc, se gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei hnamv, meih mv maaih a'hneiv waaic sic, oix zuqc a'hneiv zien leiz hnangv. Yiem maengx mbuo hoqc taux mi'aqv oc, ninh gorngv taux gorngv zoux nyungc waaic nyei mienh nyei doic, zoux nyungc waaic mienh nyei doic, zoux nyungc waaic mienh nyei doic. Ninh gorngv taux naaic yiem maengx mbuo taux, se gorngv mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 50 zaang mbuo mangc taux, mbuo mengh nyei ninh gorngv taux naaic. Se gorngv mbuo hnamv mienh mbuo mv maaih a'hneiv waaic sic. Da'yietv mbuo mangc taux nouz mienh wuov dauh se Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh horpc zuqc nouz, horpc zuqc dingc duqv zoux waaic nyei zuiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh mangc piex ninh. Zoux haaix nyungc oc, ninh zuqc dingc mienh nyei zuiz, ninh nouz dongh mienh zoux sic, mienh mangc piex ninh. Zanc-zanc ninh biux mengh taux ninh nyei waac, biux mengh yiem ninh nyei Ging-Sou, biux mengh yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv the nature fai gorngv the heavens, zeix daaih gu'nguaaiv i gu'nguaaic lungh oc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo m'zing mangc duqv buatc zeix daaih nyei pou-tong nyei laauc yaangh, general revelation. Pou-tong nyei laauc yaangh mbuo m'zing mangc duqv buatc. Liuz mbuo maaih oc, Janx nyei waac gorngv special revelation, lengc jeiv nyei laauc yaangh Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo mangc piex ninh. Naaiv benx da'nyeic nyungc ninh zoux haaix nyungc ninh oix zuqc nouz fai zuqc dingc mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo mangc piex ninh, mangc piex ninh nyei waac. Ninh nyei waac naaic zanc-zanc biux mengh taux mbuo, mbuo hnangv nor zoux nyei. Hnangv Singx Nzung Sou 50 zaang ninh gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo mv baac a'hneiv Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux ninh mbuo. Mv maaih a'hneiv Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux ninh mbuo, liuz ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac zoi cuotv nqa'haav nqaang nor, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv daaih. Maaih leiz gorngv mbuo yiem naaiv haiz liuz cuotv ga'nyiec mbuo zorqv guangc mi'aqv, zorqv mbuo norm zuotv jienv mbuo mv haiz taux Tin-Hungh waac. Yiem wuov deix juqv hnoi mbuo mv zoux ei Tin-Hungh waac mi'aqv. Mbuo mv haiz taux, mbuo ganh nyei maengc mbuo mv lorz taux, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc ninh gorngv Tin-Hungh biux mengh, ninh gorngv ninh nouz fai ninh oix dingc zuiz oc, mienh mangc piex ninh. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh nouz fai oix dingc mienh nyei zuiz oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv dingc dauh hnangv, dingc nzengc yietc zungv baamh mienh. Liemh yie liemh mbuo oc, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Mbuo benx zuiz-mienh, Tin-Hungh njoux mbuo daaih oc, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Naaiv naaic jienv nyei oc, mbuo buatc yiem Lomaa Sou oc, da'3 zaang da'9 yiemc, Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, mouz laanh benx zuiz-mienh leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv oc, Tin-Hungh dingc mbuo zuiz weic zuqc mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh weic Aa^ndam zoux zuiz oc, dauh dauh mienh zoux zuiz oc, mouz laanh benx zuiz-mienh. Da'feix nyungc oc, Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz weic zuqc mouz laanh mienh horpc zuqc ninh dingc nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Mienh zoux nyei waaic sic oc, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv. Ninh oc, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh. Naaiv ninh oc dingc mienh nyei zuiz oc, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, hnangv nor, mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv duqv zien oc. Mbuo mienh nyei waac waaic sic, waaic sic hnangv, mv baac Janx nyei waac maaih i joux waac. Janx nyei waac maaih joux heuc ungodliness, maaih joux waac heuc unrighteousness. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv deix i joux waac naaiv ganh nyungc nyei oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux weic zuqc haaix nyungc oc. Naaiv yietc nyungc naaiv, yiem Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nzorng naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh, Ging-Sou waac gorngv Tin-Hungh nzorng fai Tin-Hungh mv a'hneiv fai oc, gorngv taux Tin-Hungh, mbuo mienh waac gorngv nzorng naaic ndo jiex hate, wuov joux Janx nyei waac gorngv oc. Yie mv a'hneiv naaic yaac liangv nyei, mv baac nzorng naaic gengh ndo haic mv fungc aqv. Mbuo gorngv mbuo mv oix jiex nyei naaic nzorng oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv nduqc nyungc naaic Tin-Hungh nzorng oc, mbuo hiuv duqv nyei. Zuiz oc. Zuiz oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Zuiz bun dauh dauh oc, fin-mienh ndortv njiec daaih, mbuo heuc mienv Saadaan oc, Lucifer, weic zuqc ninh zoux nyei zuiz. Mbuo buatc oc, weic zuqc zuiz oc, dauh doix mienh zoux zuiz. Weic zuiz oc, ninh nyei Dorn oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuiz oc, ninh nyei Dorn oix diev mun diev kouv weic mbuo. Naaiv weic ninh Dorn zoux nyei gong. Ging-Sou ninh gorngv, corc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv deix i nyungc naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv yie gorngv lorqc, waaic sic hnangv. Mv baac Janx nyei waac naaic maaih i joux waac oc, ungodliness. Naaiv maaih leiz gorngv, ungodliness maaih leiz gorngv mbuo mv taaih, mv tongx nimc, mv buoqc zaangc, mv fu-sux Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv mbuo hiuv duqv nyei maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv oc. Mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo ginv oc, mv zoux. Mbuo ginv naaic mv taaih, mv tongx nimc Tin-Hungh, mv mbuoqc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh, mv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac aengx maaih joux waac heuc unrighteousness oc. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv mv cing-nzengc. Zoux cuotv daaih nyei sic oc, benx mv cing-nzengc nyei jauv, benx la'hopv nyei jauv, benx nyaiv jauv, benx duqv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv duqv zoux nyei jauv. Naaiv mv zeiz gorngv oc, mbuo zoux naaic, gorngv mv dorngc mienh naaiv duqv mienh nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv nyungc-nyungc mbuo oix zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou naaic benx mbuo nyei hatc maaz. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh gorngv zuqc, mbuo gorngv zuqc. Tin-Hungh gorngv dorngc, mbuo gorngv dorngc. Mbuo nyei waac hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Doix-doic gitv-gitv lungh ndiev jiex daaih taux ih zanc oc, nyei ziangh hoc naaic Tin-Hungh ninh dingc baamh mienh nyei zuiz. Zoux zuiz naaic doix-doic mienh, gitv-gitv mienh, fingx-fingx mienh, norm-norm ziangh hoc, mv gunv haaix zanc baac Tin-Hungh dingc taux zuiz jauv. Maaih deix naaic Tin-Hungh hnyouv ndaauv nyei bun mienh lauh nyei. Maaih deix naaic Tin-Hungh bun 120 hnyangx mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh gorngv, Yie oix dingc ninh mbuo zuiz aqv. Mv baac yie bun 120 hnyangx ninh mbuo goiv hnyouv, meih mbuo mbong gomv norm domh nzangv daaih, yie oix njoux mbuo. Yiem Noyaa ziangh hoc hnangv nor, ninh longc wuom yiemx nzengc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz oc. Ging-Sou ninh gorngv mienh nyanc orv hopv diuv daaih zoux ziex nyungc bungx sieqv, zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mienh daaih zoux nyei sic hnangv gorngv mv maaih njang hnoi, njang hnoi maaih haaix nyungc sic mv gunv, ih hnoi mbuo duqv gaux baac ninh mbuo hnangv nor ziangh. Liemh zeih yiem wuov wuom yiem gu'nguaaic lungh njiec, yiem ga'ndiev ndau cuotv oc, weic zuqc zinh ndaangc mv maaih mbiungc njiec yiem gu'nguaaic lungh jiex. Tin-Hungh koi gu'nguaaic lungh, koi ga'ndiev ndau bungx wuom cuotv oc. Liuz yiemx lungh ndiev mbuo buatc nyei oc, yiem Tin Deic Douh da'6 zaang da'7 yiemc, mienh daic nzengc oc, zengc Noyaa mbuo hietc hmuangv mienh. Weic zuqc maaih mv deix hietc hmuangv mienh, Noyaa caux ninh auv caux buo dauh dorn caux buo dauh mbuangz muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv, lungh ndiev mienh zutc nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo mv buatc, buatc nyei lorqc, ninh mbuo mangc taux mbong haaix dauh buatc nyei, haaix dauh jatv taux ninh mbuo sienx nyei jauv, jatv taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo gorngv Tin-Hungh oix dingc zuiz, yie mbuo zuov duqv 100 hnyangx mv buatc. Ih jaax hnoi daaih fih hnangv nyei oc, mienh gorngv mbuox Bide, mbuo gorngv Tin-Hungh oix daaih, yie mbuo zuov ziex laaic lauh daaih Tin-Hungh mv daaih. Bide gorngv, mv zeiz gorngv Tin-Hungh ninh mv ei jienv ninh nyei waac zoux, weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv oix bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh se daaih mv daaih. Mv daan yiem Noyaa ziangh hoc i ziex doic jiex mingh. I ziex doic jiex mingh mv lauh oc, wuom yiemx liuz hnangv aengx mienh aengx hiaangx gormx lungh ndiev. Ninh mbuo yietc zungv gorngv waac fih hnangv nyei oc. Gorngv waac fih hnangv nyei liuz ninh mbuo hnangv naaiv zoux, i ziex doic jiex liuz hnangv. Tin-Hungh aengx bun lungh ndiev mienh nyei waac lunc nzengc oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, lungh ndiev mienh gorngv yietc nyungc waac hnangv. Lungh ndiev mienh gorngv mbuo yietc zungv zaangc norm gomv norm biauv daaih. Zoux zaangc zienh nyei dorngx, mbuo gomv norm biauv daaih hnangv gorngv mingh taux gu'nguaaic lungh mingh liuz mbuo hnangv nor zaangc dongh naaiv aqv. Ninh mbuo gomv norm biauv daaih benx mengh nyei jauv aqv. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh njiec daaih oc, bun ninh mbuo nyei waac lunc nzengc, aengx dingc ninh mbuo zuiz oc. Se daaih mbuo maaih ziex fingx ziex nyungc waac, mv baac zorngv mbuo mangc nzuonx gorn nor, mbuo buatc waac naaic gorn fih hnangv deix nyei. Mbuo buatc zinh ndaangc ziex doic mienh hnangv nor. Liuz naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaiv, weic naaiv yiem naaiv Tin Deic Douh 11 zaang oc, mbuo buatc taux yiem norm fanh taapv nor, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo bun nqoi gorngv ziex nyungc waac. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo maaih ziex nyungc waac, mbuo hiuv duqv mi'aqv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux. Mv daan hnangv oc, yiem naaic mingh ninh mbuo bun nzaanx mingh oc, mienh aengx zoux waaic jienv mingh. Zoux waaic jienv mingh, Tin-Hungh hnangv nor aengx njoux ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, Yie ginv yietc fingx mienh. Ginv yietc fingx mienh oc, ginv dauh mienh heuc Apc^laa^ham. Ginv Apc^laa^ham daaih heuc ninh, mbuo nyei domh mienh zaangc zienh leih nqoi ninh mbuo cuotv daaih yie bun meih yiem yietc norm dorngx dongh Tin-Hungh oix bun nyei. Tin-Hungh dorh jienv mingh yietc norm dorngx, yietc norm dorngx. Tin-Hungh gorngv heuc meih ganh mingh, mv baac ninh nyei fun oix gan jienv mingh. Wuov nzunc ninh dorh jienv ninh fun mingh. Ninh fun mingh taux wuov, ninh fun caux jienv ninh zoux gorx benx oc. Liuz ninh fun nyei bou caux ninh nyei bou nzaeng jaax, liuz ninh fun oix mingh haaix ndau? Ninh fun oix mingh ndiev dorh zoux waaic dorngx, ninh mbuo zuqc ninh mbuo zoux saeng-eix dorngx. Mv norm mungv naaiv heuc So^ndom Go^mo^laa, ninh mbuo waaic nyei dorngx, mv baac ninh mbuo zoux saeng-eix longx nyei dorngx. Zinh nyaanh naaic maaih, ndau naaic longx, saeng-kuv naaic hungh hec maaic, caux ninh mbuo maaic naaic zoux saeng-eix longx nyei mienh, mingh gorngv ninh mbuo zoux waaic nyei jauv. Tin-Hungh oix zuqc bun oc, doz benx da'baamh mienh, theophany njiec daaih, fin-mienh njiec daaih caux jienv Yesu Giduc njiec caux fin-mienh njiec daaih mangc taux norm dorngx, mangc taux norm mungv. Tin-Hungh bun douz buov qui nzengc norm mungv dingc ninh mbuo zuiz. Mv baac Tin-Hungh aengx njoux Lotv nyei hmuangv doic. Mv baac oc, njoux ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh auv corc oix nzuonx. Naaiv mbuo mangc taux Tin Deic Douh, mbuo buatc taux naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor dingc oc. Tin Deic Douh 18 zaang, 19 zaang, Tin-Hungh hnangv nor dingc zuiz. Yiem naaic daaih mbuo buatc oc, mv daan naaic yiem dingc zuiz yiem So^ndom Go^mo^laa longc douz buov qui nzengc oc. Mbuo yiem naaic daaih hnangv, mv baac yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc mengh nyei oc. Maaih i hmuangv mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo maaic ndau, mienh maaic ndau daaih fongc horc. Buatc mienh gorngv, O, dauh lov hnamv haic Tin-Hungh, Mbaa^naa^mbatc hnamv haic Tin-Hungh, maaic daaih ninh ndau fongc horc tengx jiu-baang mienh. Ninh mbuo yaac oix longc mengh dauh nyei, mv baac yaac mv oix zoux zingx. Liuz ninh mbuo gorngv i hmuangv caangh laangh daaih gorngv mbuo maaic duqv ndongc naaiv camv lorqc. Mv baac mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo maaic duqv mbuoqc naaiv hnangv. Liuz mbuo bun ninh mbuo, mbuo gorngv mbuo maaic duqv mbuoqc naaiv hnangv, bun nzengc ninh mbuo mi'aqv. Liuz nor wuov zanc hnoi ninh mbuo gorngv, O, ninh mienh ceng mbuo, mv baac zien-zien nor mbuo nzipc deix cuotv mi'aqv. Ninh nqox mingh taux hnangv nor gorngv nduov Bide oc, gorngv nduov Tin-Hungh Singx Lingh. Gorngv baac king liuz ninh mbuo dorh mingh biopv liuz hnangv, ninh auv weic zuqc ninh mbuo juangc jienv caangh laangh, ninh aengx daaih gorngv oc, ninh auv za'gengh king njiec wuov zanc aengx daic mi'aqv. Tin-Hungh dingc zuiz, liemh zeih ninh mbuo biopv baac nzuonx taux biauv aengx dorh ninh auv aengx mingh biopv aqv. Hnangv nor oc, liemh zeih hnangv nor king daic. Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem Yo^han Sou, haaix dauh hiuv duqv nyiemc Ging-Sou hnangv, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc oc. Ninh gorngv haaix dauh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz borqv jienv mingh wuov 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Borqv jienv mingh oc, yiem 20 yiemc wuov Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh oc maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Dingc zuiz naaiv gorngv camv gorngv fungc oc. Ih zanc mbuo gamh nziex Tin-Hungh dingc mbuo zuiz nyei fai oc, mbuo zoux nyei sic naaiv. Maaih deix ninh mbuo gorngv, dangh mbuo mangc taux setv mueiz mbuo gorngv taux gorngv, maaih mienh gorngv, Yie buatc mienh zoux orqv gau, buatc zoux waaic gau, mv baac mv buatc Tin-Hungh gaengh dingc zuiz. Weic zuqc jaa lauh Tin-Hungh jaa qiex jiez oc, jaa dingc gauh hniev oc, mbuo mangc taux naaic. Mv baac mbuo mv gaengh hiuv duqv norm ziangh hoc mbuo zuov jienv mbuo gorngv, O, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun yie, daaih Tin-Hungh mv dingc baac lorqc. Tin-Hungh ninh qiex jiez, ninh nouz mienh zoux zuiz. Ninh dingc mienh nyei zuiz se baengh fim nyei dingc, weic zuqc ninh cing-nzengc, cing-nzengc Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv ninh mv baengh fim, se gorngv ninh mv dingc zuiz, ninh mv haih benx baengh fim nyei Tin-Hungh. Weic zuqc ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv oc, Tin-Hungh ninh nouz baamh mienh zoux nyei zuiz. Ninh nouz haic baamh mienh mangc piex ninh. Mbuo deic-bung oc, mbuo mv daaih gorngv mbuo mangc piex hnangv, mbuo ki Tin-Hungh. Mbuo sung jienv mbuo buoz mbuo mangc, hnoi-hnoi mbuo mangc taux internet, mbuo mangc taux Meiv Guoqv deic-bung oc. A'hnoi ninh mbuo zoux nyei sic yiem Wisconsin oc, ninh mbuo sung jienv buoz ba'juonh bun taux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh gunv ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei maengc zoux. Ninh mbuo zoux haaix nyungc se ninh mbuo ganh zoux, ninh mbuo ganh nyei maengc, maiv maaih dauh gunv duqv ninh mbuo. Hnoi-hnoi yiem mbuo deic-bung oc, zorngv mbuo mangc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo hnyouv haih zuqc mun taux, haih zuqc nyiemv taux, haih zuqc nzauh taux Tin-Hungh nyei zoux nyei sic. Mbuo mienh hnangv nor zoux nyei jauv ki taux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo mv guen mv goux oc. Da'nyeic nyungc, Janx nyei waac gorngv, the provocation of God's wrath. Weic haaix diuc Ziouv ninh nouz fai qiex jiez fai dingc zuiz? Mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo zoux haaix nyungc cuoqv zuqc Tin-Hungh? Fai mbuo hnangv nor zoux oc? Baulo ninh dau taux mv joux waac yiem Lomaa Sou 11 zaang 19 yiemc taux 23 yiemc. Baulo dau taux mv joux waac, dau taux gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh nouz fai qiex jiez oix dingc baamh mienh nyei zuiz? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz? Baulo gorngv weic zuqc biei diuc ninh mbuo zoux nyei, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh oix dingc baamh mienh nyei zuiz weic ninh mbuo hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh biux mengh bun ninh mbuo hiuv duqv. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv zieqv Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic ki Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux zorqv yiem Lomaa Sou 1 zaang 19 yiemc oc, Tin-Hungh zeix daaih oc, maaih pou-tong nyei laauc yaangh. Mbuo m'zing mbuo mangc duqv buatc pou-tong nyei oc. Sortv mbuo mangc gaax mba'hnoi oc, maaih mienh mingh zaangc zeix daaih ga'naaiv zaangc mba'hnoi oc. Sortv mbuo mangc taux mba'hnoi mbuo gorngv, Ov, norm mba'hnoi naaic yie haih daaih oc. Mbuo gorngv, Nda'haaix maaih dauh mienh zuqc zeix gauh hlo deix mba'hnoi zeix ninh daaih. Mbuo mangc mingh mangc daaih nor, mbuo mangc heix mangc haaz, mbuo buatc taux maaih dauh zeix nyei Ziouv. Mv dauh zeix nyei Ziouv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh. Mbuo ziouc hiuv duqv naaic mbuo m'zing mangc taux laauc yaangh nyei jauv, mbuo buatc taux zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv daaih hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac maaih Ging-Sou oc, mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh zeix daaih naaiv benx lengc jeiv nyei laauc yaangh bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo horpc zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Sortv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix nor ziangh weic Tin-Hungh. Sortv mbuo mv doqc Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix naaic, mbuo mv haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac. Da'yietv oc, Tin-Hungh dingc oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Ging-Sou yiem naaiv mbuo maengc maaih dauh ninh mbuo zaah taux hnyouv nyei mienh, ninh gorngv mbuo nyei hnyouv naaic kungx nyei lorqc. Mv gunv mbuo dorh haaix nyungc buangv nzengc mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux haaix nyungc baac ih hnoi ninh mbuo zaah cuotv daaih ninh gorngv, pou-tong nyei mienh naaic zoux duqv gong oc, zoux duqv nyaanh 70 cin oc. Pou-tong nyei mienh zoux duqv yietc biauv mienh zoux duqv 70 cin liuz, mingh wuov douc naaic gauh camv deix, gauh zoqc deix naaic mv benx haaix nyungc. Mv haih bun mienh gauh a'hneiv, gauh bun mienh nzauh. Yietc dauh mienh naaic zoux duqv 30 cin nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, ninh mbuo bun gauh camv deix naaic ninh yaac mv gauh a'hneiv mi'aqv, mv gauh bun ninh mbuo maengc sung, mv gauh bun ninh mbuo maengc longx aqv. Ninh mbuo buangv hnyouv hnangv nor aqv. Sortv meih mv buangv hnyouv taux naaic nor, mv maaih haaix nyungc bun meih buangv hnyouv. Ninh mbuo gorngv taux naaic hnangv nor. Weic zuqc hnangv yiem dien norm deic-bung naaic, ninh mbuo yietc hnoi naaic zoux duqv yietc ndorn nyaanh hnangv. Ninh gorngv taux eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Naaiv naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei hnyouv naaic kungx nyei. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv, mbuo hiuv duqv nyei, maaih dauh zeix daaih nyei lorqc. Zinh ndaangc yie zaangc zienh nyei ziangh hoc, zaangc mienv ziangh hoc yie yaac hiuv duqv nyei lorqc. Yie buatc ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc naaic, yie cai taux nyei, maiv doic gorngv cuotv. Weic zuqc gorngv cuotv nor nzauh jienv nyei gux hemx yie oc. Liuz maiv doic gorngv cuotv, liuz nor mv gorngv cuotv hnangv. Mv zeiz naaic ninh mbuo zoux sic naaic yie hiuv duqv naaic mv maaih yietv mv maaih nyeic aqv. Ninh mbuo gorngv yie naaic maaih wuonh nyei, wuonh naaic haih dingx laaih nyei, tengx yie zoux nor. Yie gorngv wuonh naaic haih dingx laaih nyei naaic, hnangv naaic mv jienv hnangv naaic. Mv daan wuonh gorngv haih dingx laaih hnangv, mv baac zoux wuonh naaic benx gaeng naaic meih wuonh nzuonx. Hnangv naaic yie hnamv taux gorngv zoux haaix nyungc lungh ndorm zanc mv zoux oc, mv maaih nyungc gaeng daaih, lungh muonz zanc hiuv duqv gaeng cuotv, lungh muonz zanc se gorngv lorz meih wuonh nzuonx. Yie hiuv duqv naaic mv zeiz jauv nyei, mv baac yie maiv doic naaic, oix zuqc ziux, oix zuqc ziux. Ninh mbuo zoux deix jauv zoux ziex nyungc yie hiuv duqv naaic mv zeiz oc. Yie hiuv duqv gorngv haaix nyungc haeqv zuqc yie, yie gorngv naaic mv haih zuqc haaix nyungc heix. Naaic yie zuqc haeqv hnangv oc, mv zuqc zoux haaix nyungc. Naaic yie diuh nzunc yie faix fim deix duqv mi'aqv. Mv baac gorngv naaic meih oix zuqc heix nyungc, zuqc zoux ganh nyungc aqv. Naaic nor daaih zuqc haeqv, zuqc zoux yietc nyungc, mbuo zuqc haeqv hnangv baac. Zoux deix yie hiuv duqv naaic mv maaih eix leiz, mv maaih nyungc oc. Mv baac maiv doic naaic. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mv gunv ndongc naaiv zoux, mv baac mbuo haiz hnyouv haiz kungx jienv nyei. Zuov taux mbuo lorz buatc Tin-Hungh daaih, mbuo nyei haiz hnyouv se daaih buangv, mbuo se daaih haih maaih mouz deic. Mbuo mangc taux mienh camv mienh, yietc guanh mienh, yie haaix ndau baac zorqv mbuo maaih wuic maaih haaix nyungc mbuo buatc oc. Buatc camv mienh nor mbuo buatc mbuo a'hneiv gorngv dongh norm ziangh hoc mv baac naaiv yietv baac liuz nor baac mi'aqv. Mv maaih taux njang hnoi sic maaih lamh hnamv, mv maaih taux hoz nqaang sic maaih lamh hnamv. Kungx Yesu Giduc bun mbuo maaih nyungc hnamv. Zorqv mv maaih Tin-Hungh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Da'yietv oc, Tin-Hungh ninh dingc baamh mienh nyei zuiz weic zuqc baamh mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Da'nyeic oc, Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv mbuoqc Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei dorngx, domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo mengh nyei hiuv nyei. Ninh mbuo gorngv haaix dauh m'zing maengh mienh ni? M'zing maengh mienh mangc mv buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv, ninh hnangv naaiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv. Tin-Hungh ninh gorngv oc, mv zuqc maaih m'zing mangc duqv buatc, maaih hnyouv hiuv duqv. Mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo kungx, mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc nyungc, mbuo hnyouv hiuv duqv nzauh, hiuv duqv lorz, hiuv duqv maaih nyungc naaic lorh lorz yiem mbuo nyei maengc cuotv laaix Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo maah, yie hiuv duqv naaiv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux zuiz nyei mienh, mbuo nyei maengc naaic benx kouv jiex nyei maengc. Janx nyei waac gorngv the most miserable. Mbuo nyei maengc naaic gengh kouv jiex nyei maengc weic zuqc Tin-Hungh ninh mv maaih heiv mbuo zoux nyei. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei maengc mbuo haiz kouv dongh mbuo zoux nyei sic. Mv baac se gorngv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei sic, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv mbuo oc, mbuo gengh maaih orn-lorqc dongh baamh mienh hnamv tong nyei orn-lorqc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv yiem dongh wuov jiez gorn nyei ziangh hoc oc, mv gunv m'zing mangc mv buatc oc, mv baac Tin-Hungh nyei qaqv naaic mbuo hiuv duqv nyei. Mv gunv m'zing mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh nyei, hiuv duqv nyei, buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Zinh ndaangc meih ong, meih gux, meih ong-taaix ngaeqv mbuo, ninh mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mv maaih dorngx jaiv sin, weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv. Mv sienx Tin-Hungh ninh mbuo ndortv deic. O, mv baac mv maaih haaix dauh mbuox mienh taux Yesu jauv. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv gengh oix lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv naaic. Weic zuqc yie hiuv duqv taux ziex nyungc mbuo benx waac-fangx, benx fai ziex nyungc story. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mienh dongh gengh maaih hnyouv lorz nyei, Tin-Hungh gengh ziepc zeqv ziepc zuoqv nyei oix laauc yaangh bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh. Hnangv nyungc zeiv se gorngv meih nyei ong-taaix ngaeqv mbuo gengh oix maaih hnyouv sienx Tin-Hungh, mv oix zaangc mienv, mv oix zaangc zienh oc. Ninh mbuo hnamv taux gorngv, haaix dauh zeix mv deix daaih orqc, naaiv mv buatc mienh longc buoz haqv haqv daaih mv deix ndiangx nor, haqv daaih dorh mingh taux yie wuov an jienv nor mbuo nyei biauv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zunc ninh mbuo mienv bieqc gu'nyuoz mingh. O, mbuo daaih nor daaih zaangc aqv, buatc maaih dauh mienh zueiz jienv fiev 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 daaih oc, dorh mingh kuangx jienv wuov daepc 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 daaih liuz an jienv wuov njongc oc, waax waax faanx jienv njongc. O, naaiv mienv aqv, mbuo dorh mingh baaix naaic, mbuo baaix naaic. Horpc zuqc maaih dauh mienh maaih cong-mengh dongh Tin-Hungh bun nyei gorngv, naaic maaih dauh mienh fiev daaih hnangv, fiev dauh zungv gauh haih deix dauh mi'aqv. Haqv ndiangx daaih zoux naaic zungv dauh mienh zungv gauh henv mi'aqv niaa. Ninh zungv haih haqv daaih zunc duqv mienv bieqc naaic, mbuo mv horpc zuqc zaangc dauh lorqc. Mbuo zungv haih zunc duqv mienv muangx mbuo naaic, mbuo haih zuqc muangx ninh. Mbuo zuqc mangc gaax dongh haaix dauh dongh zeix dongh deix ga'naaiv daaih, mbuo funx mingh funx daaih oc. Ninh hiuv duqv maaih dauh mienh zeix dongh deix ga'naaiv, zeix ndiangx, zeix mba'hnoi, zeix hlaax, zeix hleix, zeix dongh deix ndiangx dongh mbuo haqv, zeix deix mbiauh. Haaix dauh bun mbiauh mbuo buatc mbuo zuangx jienv nyim, zoux hnangv naaiv guqc nyaah cuotv daaih oc. Naaiv mbuo funx mingh funx daaih naaic, mbuo mv haih bun ninh cuotv niaa. Haaix dauh bun mbiungc njiec daaih liemh deix ga'naaiv, mbuo funx funx daaih mbuo hiuv duqv maaih dauh Tin-Hungh dongh zeix daaih dauh dauh goux jienv nyungc-nyungc, bun nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic nyei. Weic naaiv ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo duqv haiz fai mv duqv haiz, mv baac longx nyei bun mbuo haih mingh mbuox ninh mbuo taux dongh Yesu Giduc bun mbuo haih sienx. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv. Hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih zeix daaih dauh Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv zaangc zeix daaih dauh oc. Ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv. Ninh mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo mv mbuoqc zaangc Tin-Hungh, mv zaangc Tin-Hungh oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih oc, mv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih nyei mba'hnoi ziux ninh mbuo nyei ndeic. Mbuo zuqc goux faix fim nyei. Mv dauh nda'maauh naaiv Tin-Hungh zeix daaih buatc nzueic lorqc, mv baac mbuo mv zeiz gorngv laengz zingh Tin-Hungh zeix duqv maaih nda'maauh. Mbuo zuqc gingx jienv naaic mv zeiz tangx ngaatc mbuo nyei oc. Mbuo zaangc ninh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic nda'maauh janx wuonx nzueic, mv baac maaih mienh daaih mv maaih gingx oc, weic zuqc ninh mbuo mv nzauh taux janx wuonx jienv oc. Yie mv hiuv duqv weic zuqc yie mv nangc buangh zuqc sienx Tin-Hungh mienh. Sortv ih zanc mv baac gingx nda'maauh nyei mienh nor mbuo hiuv duqv oc, ninh mbuo nqorngv-famv nor daaih maaih deix domh sic. Weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic nyei, mbuo hiuv duqv naaic oc hnangv nor. Weic zuqc janx wuonx jienv nda'maauh naaic mv nangc maaih. Mv baac yie gorngv nyei leiz naaic mbuo mv hnamv taux, mbuo mv zaangc taux zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo mv gorngv, o, haaix dauh zeix nda'maauh, zeix jiepv, zeix mv deix saeng-kuv daaih ndongc naaiv gengh ndongc naaiv mbuoqc horngh, maaih nyungc maaih nyungc nyei. Yietc nyungc nyanc yietc nyungc, yietc nyungc goux yietc nyungc, maaih naaiv maaih yietv maaih nyeic gorngv deix saeng-kuv naaiv haih mingh haih daaih nyei, nyungc-nyungc maaih ninh yietv maaih nyeic nyei gong zoux. Mbuo mv haih zaah taux mv deix ga'naaiv, zueiz jienv mangc deix mv deix ga'naaiv, mbuo daaih daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo mv taaih Tin-Hungh mv baac mbuo taaih ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Naaiv gorngv naaiv mbuo mv bieqc hnyouv, yie gorngv naaiv hnangv nor maah, mbuo maaih fu'jueiv mienh, yie gorngv naaiv nor mbuo hiuv duqv lorqc. Mbuo naaic maaih dauh fu'jueiv oc, mbuo dorh kouv gormx fungc faix, mbuo puangv hlo daaih. Liemh diaper zungv maaih yiem mbuo deic-bung, mbuo tengx nzox nqaiv oc. Gorngv zaqc yiem mbuo, mbuo nzox kouv gorx zueiz congx mbuo, zoux ziex nyungc oc. Ih zanc hlo daaih, mv hiuv duqv yaac mbuo en zingh oc. Gorngv taux mbuo, mbuo nyei dorn naaic mbuo ndongc naaiv zoux mv baac oc, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo naaic mv ndongc mienh nyei dauh dauh gauh longx. Dieh dauh die yietc nyungc mv tengx ninh mv baac gauh longx meih nyei die. Yie hnangv gorngv nyei dorn nor, ninh gorngv taux, zorqv nyungc-nyungc yie zoux nzengc weic nyei dorn. Nyei dorn gorngv, dauh mienh aqv, Ninh dorh yie mingh nzunc wuov jiex nziaauc, ninh maaiz norm njuov bun yie. Gengh hnyouv nongx gorx, yie gorngv, yie hnoi-hnoi maaiz bun meih niaa. Meih zuqc zieqv duqv naaic. Naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv haah? Mbuo haiz mbuo dorn gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mbuo hiuv haah? Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih oc. Mv baac mbuo mv zaangc dongh zeix daaih wuov dauh, mbuo zaangc zeix daaih gaax, mbuo gorngv, o, nda'maauh yaauc gorx, sopv-baang yaauc gorx, mba'hnoi nzueic gorx, hlaax yaauc gorx, hleix yaauc gorx, mbuo mingh baaix hleix, mv dungx baaix dongh zeix hleix wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz mangc piex, mv zeiz ki Tin-Hungh, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor. Mv daan hnangv, yie gorngv weic naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo norm ziangh hoc mbuo zuqc longc ziangh hoc heuc mbuo domh mienh, gorngv mbuox domh mienh, maaih domh mienh, zoqc zoqc heuc taux gorngv yie laengz zingh, yie a'hneiv mbuo, yie hnamv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaic biux mengh taux mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh, biux mengh gorngv mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux nyei. Mv zeiz ziex laaic lauh yaac mv haiz taux oc. Dauh fu'jueiv naaic yie dorh ninh mbuo kouv oc. Yie naaic nyei maa nduoh hlaax nyieqc cuotv seix daaih mv gaengh dorh jiex gu'nguaaz oc, 16 hnyangx hnangv, hopv jienv ziangh muonz bueix oc. Zungv bueix yaac zueiz nyei, mv duqv bueix ziangh muonz zueiz oc. Naaiv naaic yie hnamv taux oc. Kouv gorngv fungc aqv. Liuz mbuo gorngv, naaic kouv mv baac naaic ninh ganh mv haih dorh, nyiemv dongh hnangv janx nor, dorh mingh bun bueix jienv hnangv nongx mingh. Yie hnangv nor gorngv mingh duqv mingh lorqc, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv oc. Ziangh muonz hopv jienv liuz naaic yie gorngv, meih naaic mv gaax maaih dauh m'sieqv dorn oc, bun nyungc ga'naaiv yie fai oc. Gorngv, o, dauh mienh naaic longx gorngv fungc aqv, gauh longx jiex nyei maa mbuo, yie gengh zuqc heuc ninh zoux maa. Hnamv gaax nyei maa hnangv hnamv oc. Nyei maa gorngv, gengh se yie dorh ninh daaih, yungz ninh daaih, dorh hlo daaih. Maaih dauh mienh bun donx ninh hnangv, ninh gorngv naaic benx maa mi'aqv. Nyei maa hnangv hnamv oc. Hnangv nyei dorn gorngv mbuox yie nor, o, dauh mienh hnyouv nongx gorx, dorh yie mingh nzunc wuov jiex mbaengx-kuotv nziaauc, maaiz norm hamburger caux jienv njuov bun yie, gengh nongx gorx. Yie gorngv, yie hnoi-hnoi maaiz bun meih niaa. Mv gauh longx ziex baeqv gouv hnangv nor naaic. Yie gorngv eix leiz bun mbuo naaiv, mbuo mangc fangx hnangv nor. Mbuo ki Tin-Hungh, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh naaic hnangv nor. Mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo mangc piex ninh hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo yaac mv laengz zingh ninh. Ninh dingc zuiz naaic weic zuqc mbuo mv laengz zingh ninh nor nyei. Ninh gorngv aac, naaiv jienv nyei oc, mbuo hnamv nyei jauv, se gorngv mbuo mv laengz zingh nor, mbuo hnamv nyei jauv naaic gengh mv maaih lamh longc, benx hngongx benx hmuangx nyei jauv mi'aqv. Wuov nzunc mbuo jiez gorn zaangc oc. Haaix nyungc baac zaangc nzengc, mbuo mv zaangc zeix daaih nor, mbuo zaangc ziex nyungc zienh nor. Mbuo mangc jienv naaiv mingh hnangv nor, da'faam nyungc, Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz weic zuqc baamh mienh ceng ganh nyei cong-mengh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh mbuo ceng ninh ganh nyei cong-mengh mv baac ninh mbuo hngongx haic. Lomaa Sou da'1 zaang 22 yiemc. Pride oc, mienv zuqc ndortv oc, weic zuqc mienv ceng ninh cong-mengh. Yie oix, yie oix, yie oix, yie, yie, yie. Meiv Guoqv deic-bung benx yie nyei deic-bung oc. Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv yiem naaiv mbuo faix fim nyei goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Mv zeiz nor ninh mbuo hlo daaih benx individualistic hnangv Meiv Guoqv deic-bung fingx. Meiv Guoqv deic-bung fingx mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo fu'jueiv naaic hlo deix ninh mbuo domh mienh zunc cuotv mi'aqv. Gox deix ninh mbuo domh mienh zunc ninh mbuo domh mienh cuotv mi'aqv oc. Ninh mbuo mv hnangv mbuo mienh nyei fingx. Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv bun mbuo mengh baeqc nyei gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux oc. Ninh mbuo yietc nyungc jienv ninh gorngv ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh pride yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv, yie gorngv mbuox nyei dorn oc, yie hlo daaih maaih dauh dorn hnangv, meih zuqc longc mienh auv. Ninh gorngv, zoux haaix nyungc longc mienh auv? Yie gorngv, mienh auv nor, yie mbuo gox daaih yie mbuo haih caux meih yiem. Weic zuqc haaix nyungc jienv nyei, yie mbuo gox daaih naaic mv caux meih yiem, maaih nduqc dauh dorn hnangv. Meih nyei gong, sieqv naaic yiem mbuo fingx jiex daaih naaic, sieqv naaic mingh deix goux deix dauh mienh domh mienh. Yie gorngv naaic mv dorngc Tin-Hungh, naaic mbuo nyei fingx naaic mbuo zoux ei jienv mingh. Corc dorngc Tin-Hungh wuov deix oc, mbuo zuqc yienc jienv mingh. Mv baac mv dorngc naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox nyei dorn oc, naaic ninh faix nyei mv baac yie mbuo, ninh cuotv seix daaih yie mbuo daux gaux bun ninh haih lorz duqv auv longc. Haih lorz duqv auv daaih longc daaih. Liuz bun ninh haih hiuv duqv gox daaih oc, haih goux ninh nyei domh mienh. Hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv? Nyei janx-doic mbuo jangx duqv haaix, Doctor Stone wuov. Wuov zanc ninh daaih naaiv zunh doz, ninh buoz nyanc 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 wuov oc. Nyei hnoi yie buangh zuqc ninh nqa'haav laai nzunc, ninh maaih domh baengc, maaih gaeng ngaatc ninh daaih benx baengc, maaih ziex nyungc baengc oc. Ninh gorngv mbuox yie, mbuo jangx duqv ninh daaih zunh doz hnangv naaiv gorngv. Wuov zanc ninh maa mbuo ninh goux, ih zanc ninh dorn mbuo zoux jienv norm biauv bun ninh oc. Ninh gorngv mbuox yie, Pastor Ton, mbuox mbuo mienh oc, yie mv duqv buatc mbuo, mv duqv gorngv goodbye bun mbuo oc. Mv baac yie mingh wuov ndiev Philadelphia, nyei dorn ninh capv duqv norm qongx daaih yiem ninh mbuo biauv bun yie caux nyei auv mingh wuov goux yie mbuo i dauh. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh dorn zoux zunh doz mienh nyei naaic oc. Ninh gorngv maaih dauh dorn zoux professor mv baac duqv gong daaih yiem jienv naaic fatv nyei, mingh mv go, i dauh dorn nyei naaic mi'aqv. Ninh gorngv laengz zingh haic Tin-Hungh heuc ninh mbuox mbuo mienh ninh mingh aqv. Ninh hnangv naaiv gorngv ninh capv ziangx oc, hnangv nor goux jienv. Naaiv mbuo buatc yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv ninh mbuo ceng ninh mbuo cong-mengh liuz benx hngongx nyei sic. Tin-Hungh dingc naaic pride naaiv yietc nyungc oc, I, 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 me, myself and I, yiem Aa^me^li^gaa Deic-Bung nor. Haaix nyungc yie, yie, yie liuz nor zanc mv hnamv taux zuangx mienh nyei jauv, domh zuangx jauv, mbuo hmuangv doic jauv oc. Zeiz lorqc, nyungc baav nor mbuo zuqc ginv nyei oc. Nyungc baav yie naaic gaax nyei die, die diuh ndiangx gaatv guangc nyei fai oc? Ninh gorngv gaatv mv gaatv baac ninh gorngv liuz yie naaic liuz ninh, ninh gorngv, Nongc gaatv mv gaatv baac, oix gaatv gaatv mv gaatv se benx meih oc. Yie oix gaatv gaatv mv gaatv baac mi'aqv. Nzunc baav ninh gorngv duqv gaatv yie gaatv mi'aqv. Nzunc baav ninh gorngv gaatv yie mv gaatv nor maaih nyei lorqc. M'deix naaiv mv zeiz domh sic nyei. Yie gorngv aac, yie naaic taux ninh, oix caux ninh caangh laangh mangc gaax ninh hnangv nor, buatc hnangv nor. Se gorngv ninh zuangx daaih nyei nor, yie daaih naaic liuz ninh, ninh gaatv, yie daaih gaatv oc. Mv gaatv nor mv gaatv mi'aqv. Mv gunv torngv dorngx fai hnangv nor baac yie mv gaatv weic zuqc ninh zuangx daaih. Liuz yie buatc diuh ndiangx yie jangx taux ninh hnangv nor. Mv baac se gorngv yie ganh zuangx daaih fai ganh cuotv daaih nor, yie oix gaatv gaatv mv gaatv mv gaatv, mv baac yie naaic gaax ninh, Die, diuh ndiangx naaiv hnangv nor? Naaic liuz ninh gaatv liuz ninh gorngv, Ov, ninh mv baac naaic taux nyei za'eix nyei maah naaic. Nor nor, mv gunv gorngv naaic liuz yie zorqv liuz ninh cong-mengh mangc gaax ninh oix lorqc, yie ei fai mv ei naaic, yie ganh oc, nyei ndiangx yie goix liuz daaih mv duqv laangh yie ganh mi'aqv. Mv baac nyei die ninh gorngv, Ov, ninh mv baac caux yie caangh laangh jiu tong nyei. Yie oix nyei dorn hnangv nor. Fih hnangv nyei zoux nyaam nyei mienh oc. Mbuo maaih nyaam mienh mbuo hnangv nor. Yie, yie, yie. O, Janx nyei waac gorngv, nyei janx-doic ninh gorngv mbuo naaiv liuz yie cau fiem taux ninh oc. Liuz ninh nyiemv ninh gorngv mbuox yie oc, mv dauh jiex muangx gunx hnangv nor ninh gorngv, yiem Aa^me^li^gaa Fingx maaih dorn duqv nyaam ndortv dorn. Yiem Aa^me^li^gaa Fingx hnangv nor, zorqv meih maaih dorn meih duqv nyaam meih ndortv dorn. Liuz ninh nyiemv oc, ninh gorngv ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv, ninh nqox daic mingh, yie mingh mangc taux ninh, liuz yie mingh mangc taux ninh. Liuz ninh nyiemv ninh gorngv, ganh nyungc nyei. Nyaam duqv nqox nongc jienv, duqv dorn nongc jienv, o, mbuo simv jienv deix mbuo domh mienh, mbuo ganh ceix mbuo ganh hmuangv doic, leih go deix mbuo domh mienh nor, mv zuqc mienh daaih nyauv mbuo. Jiex Aa^me^li^gaa Fingx hnangv nor, mv baac mv zeiz oc. Mbuo nitv jienv fatv deix. Mv baac mbuo mangc daaih, mbuo yaac benx mbuo ganh nyei, mbuo ganh zuqc ceix mbuo ganh hmuangv doic nyei. Mv baac mbuo hmuangv doic jienv nyei, yietc zungv naaic benx domh sic. Naaiv jienv nyei, mv zeiz gorngv naaiv naaic yietc zungv cuotv daaih naaiv benx duqv ninh mbuo ceng ganh cong-mengh. Naaiv Janx nyei waac heuc pride oc. Yie ganh, yie ganh, yie ganh, mbuo mangc taux hnangv nor. Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo mangc gaax, haaix dauh fu'jueiv zoux gong daaih liuz bun nyaanh mbuo fu'jueiv, bun domh mienh. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, mv baac gorqv-mienh zoux daaih gorqv-mienh nongc, gorqv-mienh nyei gorqv-mienh, mbuo domh mienh zoux daaih bun fu'jueiv nongc oc. Mv baac fu'jueiv hlo daaih nor, ninh mbuo zoux daaih mv maaih gorngv daaih gorngv ninh mbuo maaih hnyouv. Hnangv zinh ndaangc mbuo yiem Esie Saengv nor zeiz hnangv. Mbuo jangx taux mbuo domh mienh mv maaih nyanc mv zuqc nzauh taux. Mbuo zoux mbiauh mv maaih nyaanh bun oc, tor yietc cie mbiauh bun mienh. Mienh gorngv mbuo yie hnangv nor. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo ganh zanv jienv nyanc, fungx nyaanh nzuonx bun ninh maa mbuo, gomv biauv bun mbuo haih yiem. Hnamv taux domh mienh emc zingh. Hiuv duqv ninh mbuo mv hnamv taux yie mbuo ganh nzengc mienh buonc, hnamv taux domh zuangx. Naaiv Tin-Hungh dingc hnangv nor, da'faam nyungc, da'feix nyungc oc. Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz weic zuqc hnyouv baamh mienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mv zaangc zeix daaih nyei Ziouv. Ninh mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh jienv nyei njang-laangc Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx, zaangc dongh wuov haih daic nyei mienh nyei fangx, zeix daaih norqc nyei fangx, saeng-kuv nyei fangx, nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Gorngv taux naaiv mbuo mienh mangc mbuo zaax fangx nziouv jiex oc, mbuo baaix naaic, mbuo zaangc dongh mbuo domh mienh dongh daic mingh nyei mienh. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo zoux oc. Gorngv taux naaiv mbuo mangc taux norm deic-bung, yiem Lomaa Sou naaiv nuqv taux norm deic-bung oc. Mbuo baamh mienh mbuo gengh dorh ziex nyungc zien jaav nyei jauv daaih tiuv zien nyei jauv oc. Liuz mbuo mangc taux naaiv, yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor hiuv duqv mbuo mangc taux naaiv oc, India deic-bung. Mv norm deic-bung naaiv yiem heuc India oc, Janx nyei waac India deic-bung. Mv norm deic-bung naaiv ninh mbuo zaangc 330 million, 330 million nyungc god zienh. 330 nyungc million fai ziux nyei zienh oc. Zaangc saeng-kuv nyorng ndau nyei ga'naaiv, ngongh norqc ndaix lungh nyei ga'naaiv, nyorng ndau ga'naaiv, mienh longc buoz nanv daaih nyei ga'naaiv, maaih buoz maaih ziex nyungc ziex nyungc zienh, 330 ziux fai million god. 330 million god. Bun nqoi dauh yietc buonc mienh yiem India deic-bung naaic, ninh mbuo maaih 1 billion lengh mienh oc. Yietc buonc mienh zaangc hietc nyungc zienh. Meih jaa zaangc camv, ninh mbuo zienh jaa tengx meih, mv nyungc zienh maaih nyungc zienh, mv nyungc zienh maaih nyungc zienh. Ninh mbuo mv zaangc zien nyei oc. Mbuo buatc ziex dauh ndie-sai guai gorqv, ninh mbuo guai zaangc mienh nanv daaih buatc yietc dauh maaih mienh maaih ziex jieqv buoz. Mbuo gorngv naaic guai mienh weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc. Ninh mbuo zoux nyei sic benx hngongx nyei sic. Ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh cong-mengh mv baac ninh mbuo hngongx haic nyei sic. Gorngv taux naaiv oc, lungh ndiev naaiv maaih mv nyungc India Janx, Hindu naaiv, Hindu Janx hnangv nor. Ninh mbuo zaangc oc, 330 million oc. Mbuo buatc taux naaic mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih nyungc heuc Buddhism. Mbuo mienh waac heuc Janx-Da'long fai Nqorngv Njang nyei Janx oc. Mv nyungc Janx naaiv nzengc yiem Asia Saengv, mbuo buatc taux Asia Saengv ninh mbuo zaangc nyei naaic. Ih zanc mv norm saengv naaiv Janx, ninh mbuo Janx-Da'long fai ninh mbuo zaangc daaih heuc Buddha naaiv oc. Naaiv ninh mbuo zaangc naaiv ih zanc naaiv zengc nduqc norm nyaah hnangv. Nor camv baeqv hnyangx jiex daaih oc, camv cin hnyangx, ninh mbuo lorz duqv buatc norm nyaah daaih. Norm nyaah naaiv nangv gorngv dien nyaah hnangv, ninh mbuo gorngv norm nyaah naaiv benx wuov mv dauh Buddha nyei janx nyei nyaah. Liuz ih zanc ninh mbuo dorh jiem nyaah, dorh ruby, dorh diamond daaih zoux jienv wuov nyungc ndorqc mbuo wuov oc, nyungc ga'naaiv biangh mbuo buatc maaih jienv caax nyei wuov. Ninh zoux daaih nor gomv jienv liuz zorqv norm nyaah an jienv oc. Ih zanc siou jienv liuz, ninh mbuo siou jienv naaic liuz, ninh mbuo dorh norm nyaah daaih an jienv wuov Sri Lanka oc. Sri Lanka norm deic-bung oc. An jienv norm deic-bung liuz, mienh lungh ndiev mienh mbuo buatc oc, Janx-Deic-Long mienh yiem gorn cuotv daaih zaangc taux naaic, zengc nduqc norm nyaah hnangv, baac ninh mbuo zaangc naaic. Ninh mbuo zaangc hnangv nor. Hnangv nor mbuo gorngv taux ih zanc oc, mbuo buatc i guanh domh zaangc zienh nyei mienh oc, da'faam guanh oc. Mv guanh naaiv mbuo heuc haaix nyungc hiuv, Janx nyei waac heuc Muslim Janx oc. Mbuo heuc Janx nqorngv-beu zeiz nyei fai Janx buang hmien nyei zeiz, yangh sieqv dorn buang hmien, m'jangc dorn ndongx jienv ga'naaiv fai beu jienv ga'naaiv fai, ninh mbuo yiem nzengc dongh fingx. Mv fingx mienh nor, ninh mbuo zaangc yietc dauh Janx oc. Yietc dauh Janx ninh mbuo gorngv naaic benx ninh mbuo douc waac mienh. Mv dauh Janx naaiv gorngv ziex nyungc, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux ziex nyungc oc. Maaih deix naaic ninh mbuo zaangc gorx pien gorx, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh daaih ndiux jienv ga'naaiv oc, ndiux jienv ga'naaiv daanc mingh daanc mienh, meih mienh jiex mienh mingh daanc mienh. Se gorngv maaih longc 1000 dauh auv yiem wuov tin-dorngh nor, dorh naaiv mingh daanc mienh daic nor, duqv 1000 dauh auv yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo sou hnangv laengz jienv oc. Mienh jiex mienh daaih haaix dauh daaih, mbuo nor mbuo pou-tong mienh, mbuo gorngv mbuo fungc haaix dauh zuqv jienv lui mingh daanc mienh daic oc. Mv baac ninh mbuo naaic hnangv nor njaaux taux ninh mbuo nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo jiex nyei mienh naaic haaix dauh zuqv jienv mingh. Yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo yietc dauh mienh naaic lorz duqv yietc dauh auv longx, weic zuqc yietc dauh auv naaic mbuo zuqc longc lorh torh, ninh mbuo nyei heuc, mv zeiz lorh torh, mv baac ninh mbuo heuc camel oc. Mbuo zuqc longc auv naaic zuqc maaih camel camv daaih mingh gorngv naaic, mbuo longc mv jiex maiv auv jiex naaic nor, mbuo zorngv mbuo tin-dorngh duqv 1000 dauh auv nor, mbuo zorqv lui zuqv jienv mingh daanc daic duqv mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc ninh mbuo zuqv jienv lui mingh daanc daic mi'aqv. Mbuo gorngv naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor, buatc ninh mbuo domh mienh ninh mbuo a'hneiv daanc daic, mv baac gorngv, o, mv zuqc nzauh deix hnoi duqv 1000 dauh mbuangz yiem tin-dorngh. Ninh mbuo sienx hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo caux ih zanc doix-dekc taux deix jauv yiem dinh hnoi dorngx mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic nor, se gorngv ninh mbuo zaangc nyungc zienh nyei jauv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nor ninh mbuo gaatv mbuo jaang ndutv oc. Yiem dinh hnoi dorngx ninh mbuo zorqv wuonx jienv loh ziex nyungc nyei dorngx, ninh mbuo hnangv nor hoic taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv deix naaiv mbuo buatc taux Janx naaic hnangv nor, mv deix buo nyungc domh sienx naaiv lungh ndiev nor caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo zaangc nyei zienh, ninh mbuo zaangc nyei mv daan gorngv daaux nzuonx, ninh mbuo zaangc miuc-fangx, zaangc dongh mienh daic mingh nyei mienh nyei fangx fai taux norqc caux nyorng ndau ga'naaiv. Hnangv yie gorngv mbuo mingh India nyei da'laatc oc, ih zanc mbuo mingh nyanc hnaangx mbuo hiuv duqv nyei oc. Jai naaic nduqc nyungc mv zeiz zienh. Yie mv hiuv duqv jai zoux nyungc mv zoux zienh oc. Maaih dauh mienh gorngv jai benx zienh nor mv haih duqv nyanc orv mi'aqv oc. Mv baac mingh taux naaic kungx nyanc jai, jai zuih, jai la'kuotv orv, jai deix daanx mbungv, jai haaix nyungc baac maaih nzengc oc. Maaih nduqc nyungc jai orv ninh mbuo nyanc duqv mv benx zienh, ngongh orv naaic nyanc duqv, ngongh naaic benx zienh, ninh mbuo zaangc nyei ga'naaiv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv mbuo mv zaangc zeix daaih dauh Tin-Hungh, mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv oc, Tin-Hungh hnangv nor zoux. Da'faam nyungc oc, the abandonment of resulting of God's wrath. Tin-Hungh nyei qiex jiez oc, the abandonment resulting from God's wrath. Naaiv Tin-Hungh nyei qiex jiez oc, ninh dingc zuiz weic zuqc mbuo mv muangx waac. Mbuo mingh zaangc zienh, mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh ninh guangc mbuo fai ninh sueih mbuo ei mbuo ganh nyei eix, sueih mbuo ganh nyei hnyouv zoux. 24 yiemc mingh taux 32 yiemc ninh gorngv taux baamh mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz weic zuqc Tin-Hungh biux mengh ninh ganh. Tin-Hungh biux mengh taux ninh ganh, Tin-Hungh biux mengh taux ninh zeix daaih nyei ga'naaiv, biux mengh yiem Ging-Sou, mv baac baamh mienh ginv zipv ninh, ginv sienx ninh oc. Liuz wuov nzunc hnoi baamh mienh sienx dongh zeix daaih nyei ga'naaiv, sienx zoux ziex nyungc, zoux nyei sic ki Tin-Hungh, zoux nyei sic mangc piex Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh sueih ninh mbuo ganh ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux waaic nyei sic ziex nyungc. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv oc, Janx nyei waac ninh gorngv sueih wuov joux waac naaic i joux waac. Sueih naaic, Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Janx nyei waac naaic maaih i joux oc. Sueih naaic hnangv nor, hnangv mbuo gorngv nyei dorn oc, yie gorngv mbuox ninh mv duqv zoux oc. Yie ken jienv ninh mv dungx muoqv naaic, mv dungx muoqv naaic. Ninh mv muangx oc, yie sueih bieqc ninh bungx guangc nyei buoz, yie nyuotv nqoi nyei buoz, nyuotv nqoi liuz yie mv tengx ninh, yie mv goux ninh, yie mv mangc ninh, yie mv gunv ninh. Sueih naaic maaih nyungc eix leiz hnangv nor. Da'nyeic nyungc sueih naaic hnangv nor, mienh siou dongh ninh mbuo zuangx nyei. Hnangv naaiv yie gorngv taux nyei zingh mborqc, yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc oc, yie siou dongh yie zuangx nyei. Nor nyei die mbuo gorngv mv dungx muoqv douz, mv dungx muoqv douz mv muangx oc, mv dungx buov naaic zeiz mbuoqc, mv dungx buov zeiz mbuoqc mv muangx, caeix njiec naaiv caeix njiec wuov oc. Liuz buov dangh buov mingh buov daaih naetv zuqc nyei zingh mborqc oc, tiux tiux mv hingh nyei. Liuz wuov nzunc yie siou dongh yie zuangx nyei oc, zeiz lorqc ninh mbuo sueih binc, meih mv duqv diev naaic meih mv longx. Yie zungv ziex nzunc hnamv taux nyei die mv wetv ndau yiem jiex mbong oc, tiux jiez daaih fitv i ziex zingh naaiv, yie zungv zuqc maaih domh naanx zuqc mun ziex laaic lauh. Mv baac nzunc baav naaic mbuo mv hnamv taux naaic hnangv nor. Zorqv fitv nor mbuo yaac gorngv nqemh ninh mv hnamv mbuo, zuqc mborqv mbuo nor mbuo zuqc hnangv nor hnamv, weic zuqc mbuo mv gaengh maaih naanx. Zuqc duqv naanx daaih nor mbuo se hiuv duqv gorngv mborqv nor longx mi'aqv oc. Baamh mienh hnangv nor. Liuz mv daan hnangv ninh gorngv taux Tin-Hungh ninh guangc fai sueih mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Zoux haaix nyungc oc? Zoux la'hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv nyei sic. Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, sueih mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn, daaux nzuonx m'sieqv dorn longc m'sieqv dorn oc. Mbuo mienh nyei waac heuc dongh saeng. Mbuo nyei deic-bung mbuo buatc buangv nzengc hnangv nor. Naaiv naaic Lomaa Sou da'1 zaang 26 yiemc, sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic, zoux mv horpc zuqc zoux nyei sic aqv. Lomaa Sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo mangc taux oc. Mbuo mouz laanh baamh mienh aah, mbuo benx zuiz-mienh. Yie gorngv naaiv bun mbuo muangx longx deix oc. Mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo nyei naaic maaih juoqc setv, maaih fiem-fingx oix hanc zoux zuiz nyei. Yietc laanh mienh maaih nyungc nyei hanc zoux. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, meih hanc oix zoux nyei caux yie hanc oix zoux nyei mv fih hnangv. Mv baac weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh oc, mbuo maaih nyungc hanc. Mv baac weic zuqc Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv nor, bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo hanc nyei jauv. Mv baac maiv maaih haaix dauh cuotv seix daaih benx dongh saeng nyei mienh. Hnangv ih jaax Meiv Guoqv deic-bung gorngv nor, yie cuotv seix daaih benx dongh saeng nyei mienh. Corc meih cuotv seix daaih fih hnangv nyei oc. Mbuo cuotv seix daaih benx, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv yie cuotv seix daaih benx zoux zaqc nyei mienh nimc ga'naaiv. Yie cuotv seix daaih benx wuov daix mienh nyei mienh. Yie cuotv seix daaih oix hienx mienh. Yie cuotv seix daaih benx haaix nyungc fai se benx mbuo gorngv oc. Cuotv seix daaih naaic mbuo benx zuiz-mienh nyei, mv baac mbuo ginv zoux. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc oc, mbuo mv oix ndaam-dorng mbuo ginv zoux nyei, mbuo gorngv mienv hoic mbuo. Liuz mbuo mv oix ndaam-dorng mbuo ganh zoux, mbuo pienx bun mienv gorngv mienv muoqv mbuo, mienv yuoqc mbuo, mienv dorh mbuo. Zeiz lorqc, mbuo gorngv a'hnoi mbuo gorngv mbuo zaangc ninh nyei mienh, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo muangx ninh nyei mienh, mbuo mbuoqc ninh nyei mienh, mv baac ih hnoi mbuo pienx bun ninh, guaix ninh. Mv baac mbuo gorngv mbuo zaangc mienv nyei mienh, daan naaic zungv doix-diuc yaac mbuo sienx nyei jauv naaic. Mv baac naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh hnangv nor. Mouz laanh mienh zoux zuiz naaic ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Lomaa Sou da'1 zaang 28 yiemc ninh gorngv, laaix mienh nyei hnyouv ngaengc. Mienh hnyouv ngaengc maiv oix hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh nyei waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Tin-Hungh biux mengh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mi'aqv oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei, mv baac mbuo mv oix ei Tin-Hungh. Liuz mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo mv oix muangx Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh sueih mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux waaic jiex nyei sic, dongh mbuo mv hnamv taux nyei sic, hnamv zaaic nyei sic dongh mbuo zoux nyei. Naaiv deix yietc zungv zuiz naaiv, mbuo mv zuqc gorngv taux, mienh hiuv duqv nyei. Maaih haaix nyungc zuiz zoux waaic sic? Ninh gorngv, se gorngv meih mv zaangc Tin-Hungh nyei mienh oc, meih zaangc zienh mbuo buatc njiec jienv mingh. Ninh gorngv taux, mv baac laanh laanh mengh ninh gorngv, da'yietv oc, ninh gorngv zuiz borqv jienv njiec camv gorngv, ninh gorngv mauv ga'naaiv. Mauv ga'naaiv benx dorngx baaix miuc-fangx oc. Maaih ga'naaiv naaic mv dorngc oc, mbuo jangx jienv oc. Maaih ga'naaiv naaic mv dorngc, mv baac mauv ga'naaiv naaic dorngc, weic zuqc naaic benx jienv, benx mbuo nyei zienh. Weic zuqc mbuo gorngv yie zuqc maaih naaiv se daaih bun buangv hnyouv, maaih Tin-Hungh gaux bun mbuo. Laanh caux laanh zoux maiv benx nyei jauv oc, mbuo buatc oc, nyei naaiv bun mbuo mv zuqc porv taux naaiv. Ninh mbuo mueic jieqv oc, buatc mienh maaih nyei, yie haih oix longc deix. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo mingh ziex norm dorngx haih mueic jieqv nyei oc. Zauh hnoi yie mingh taux jiex mangc mienh oc, zinh mueic jieqv mienh cuotv daaih, kaav bangc yie hoqc taux yiemc Ging-Sou liuz oc, cuotv daaih buatc mienh cie yaauc gorx yie nqa'haav nqaang oc, nyei cie i norm dorn hnangv oc, zueiz jienv yuoqv gorx nyei dorn zueiz ndiev jienv yie. Bungx cie daaih aengx yaauc oc, buatc mienh cie maaih biei norm gaengh, nduqc wuov siang. Mbuo hnoi-hnoi mv duqv buatc mbuo nyei auv, mbuo mingh mbuo daaih zoux ziex nyungc, buatc mienh ziangh hnoi mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac cie naaic siang. Yiem yie hnyouv yie gorngv, o, yie gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh maaih i norm cie, i norm gaengh gaux aqv. Yie buangv hnyouv buangv eix dongh naaiv. Bieqc mingh yuoqv deix baac dorn zueiz go deix mbuo yuoqv haic. Yie gorngv eix leiz naaic norm-norm ziangh hoc yiem mbuo hnyouv naaic maaih nyungc hnyouv. Mbuo mueic jieqv naaic maaih nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo ganh hnangv, yie mv baac zorqv mv faix fim naaic hnangv nor. Daix mienh oc, nzaeng jaax oc, nduov mienh oc, hnamv oix hoic mienh oc, gorngv waac-huv oc. Gorngv waac-huv naaic mbuo hiuv duqv mv zien nyei, mbuo aengx borqv gorngv jienv mingh nyei aqv. Hiuv duqv zien mbuo zuqc gorngv naaiv naaic i diuc jauv oc, mbuo mienh naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc mv joux aac. Maaih deix mienh mbuo gorngv taux gorngv waac-huv nor hnangv naaiv nor, zien mv baac gorngv Ging-Sou naaic zuiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv zuqc nyei mbuo mv gorngv, Ging-Sou ninh gorngv benx zuiz oc. Mv baac mbuo hiuv duqv dorngc nyei mbuo yaac gorngv jienv mingh oc, benx waac-huv yaac benx zuiz fih hnangv nyei. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Pien buix daanh mienh maaih leiz gorngv, o, meih naaic longx haic nyei doic. Pien buix oc, gorngv naaic da'lov naaic se Yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh oc zueiz jienv mbuo nza'hmien, yie naaic yie hiuv duqv naaiv nyei, haaix dauh zueiz jienv mbuo nza'hmien gorngv taux ganh dauh mienh nor, dih hnoi ninh mbuo zueiz jienv ganh dauh mienh nza'hmien yaac gorngv taux meih. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc. Zorqv mbuo hiuv duqv naaic nor mbuo faix fim nyei. Mienh zueiz jienv mbuo nza'hmien gorngv taux ganh dauh nor mbuo mv duqv muangx oc, weic zuqc dauh mienh naaic pien buix daaih gorngv taux meih mbuox taux diuh dauh mienh aqv. Naaic hnangv nor. Zoux pien buix daanh mienh, nzorng Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv oc, Tin-Hungh oix zuqc dingc ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh nouz ninh mbuo naaic, weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh oc. Maaih deix mienh naaic mv zeiz gorngv Yie mv oix Tin-Hungh nyei mienh hnangv lorqc, ninh mbuo gengh nzorng gorx Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc Tin-Hungh naaic gorngv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv taux ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo mv zeiz gorngv nzorng diuh nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyungc. Tin-Hungh gorngv taux mbuo zoux naaic benx zuiz, ninh mbuo nzorng gorx mv fungc aqv. Ninh mbuo nzorng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux ninh mbuo zoux nyei baeqc benx zuiz, ninh mbuo zuqc ndaam-dorng gorngv doqc mienh, zoux maux, ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic nyei sic, maiv muangx diex maac. Ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Laengz nyei waac jienv nyei oc. Yie gorngv taux, yiem maengc yie gorngv taux oc, mbuo mienh aah, maaih nzangc mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung janx nyei waac heuc pathological liar. Mv guanh mienh naaiv mbuo baac ziangh seix mienh daaih gorngv-baeqc nyei mienh oc. Mv zien nyei aqv. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv gouv, mv dauh dorn goux ba'gi yungh nyei mienh, liuz nduov mienh laangz mienh, O, mbuo laangz mienh aac, hieh juv daaih nyanc nyei ba'gi yungh. Nduov mienh laangz taux daaih haeqv haeqv jienv mbuo mienh gox mienh naaic hngongx zuqc fu'jueiv nduov mbuo. Dieh nzunc zien hieh juv daaih oc, gorngv, Mienh muoz, daaih tengx yie hieh juv daaih. Mienh muoz gorngv daaih fu'jueiv gorngv-baeqc naaic, mv duqv mingh hieh juv nyanc nzengc ninh nyei, nyanc nzengc ninh ba'gi yungh. Dauh baav mienh se gorngv ninh gorngv eix leiz naaiv hnangv nor, ninh gorngv taux gorngv, mbuo gorngv nyei waac, zorngv mbuo gorngv baeqc oc, zuqc meih gorngv zien oc, gorngv jaav, yie gorngv, gorngv jaav gorngv dorngc gorngv mv zien nyei oc, meih gorngv zien nyei mienh yaac mv muangx. Naaiv zien nyei oc, mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, mv maaih haaix dauh oix benx oc. Dauh baav mienh mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh heuc pathological liar. Dauh baav mienh mbuo gorngv nyei waac mbuo daaih mv muangx mi'aqv. Hiuv duqv dauh mienh naaic gorngv zien naaic mbuo mv hiuv duqv jaav, hiuv mbuo daaih mv muangx aqv. Naaic ninh gorngv naaic mv maaih ziouc zien, mv maaih ziouc jaav oc. Ninh mbuo mv muangx taux. Zien nyei mbuo zuqc faix fim taux naaic, weic zuqc ih gitv lungh ndiev naaic maaih hnangv nor gorngv nduov mienh nyei jauv. Mv daan naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mv daan gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux hnangv oc, ninh mbuo zoux hngongx nyei hnangv, mv baac mbuo mangc jienv oc, gorngv doqc mienh, zoux maux, ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic sic. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv, mangc gorngv maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Gorngv mv deix mienh naaiv, ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv zoux naaiv zuqc daic nyei oc, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Naaiv naaic benx janx nyei waac gorngv ndo jiex nuqv taux mbuo nyei hnyouv oc. Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo a'hneiv gorngv mienh ceng zoux zuiz jauv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Haaix nyungc zoux zuiz jauv nor Meiv Guoqv deic-bung ceng, yiem ga'ndiev pou-tong mienh ceng taux hungh mi'aqv. Zorngv mbuo mv sienx oc, maaih dauh mienh zoux zuiz nyei haic nyei zuiz, saeng-kuv zungv zoux oc, mv baac hungh, Meiv Guoqv deic-bung hungh ceng. Mv baac maaih dauh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Meiv Guoqv deic-bung hungh daanh. Nqemh dauh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv maaih hnyouv jangv, mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mv maaih hnyouv oix zipv mienh zoux waaic nyei sic, mv maaih a'hneiv mienh zoux waaic nyei sic. Yiem ga'ndiev mingh taux mbuo nyei hungh mi'aqv. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei waac nuqv taux ndo jiex mbuo nyei buatc taux mbuo nyei deic-bung oc. Mv daan gorngv mbuo hiuv duqv naaiv zoux naaiv nyungc zuiz oix zuqc daic hnangv. Mv daan gorngv mbuo ganh zoux, mienh zoux mbuo yaac a'hneiv nyei. Yie naaic gaax mbuo ganh oc, mienh zoux zuiz naaic mbuo a'hneiv fai mbuo gorngv, O, mbuo mv duqv zoux. Mbuo gorngv liemh mienh mv muangx mienh zoux, ninh mbuo ganh mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mv baac mienh zoux zuiz mbuo mv duqv a'hneiv. Fai mbuo zoux sic daaih haaix jangx mbuo mv buatc nor. Zangx yiem jienv naaiv mv baac mv maaih haaix dauh m'zing buatc. Haaix dauh buatc mv gaamv gorngv taux mbuox mienh naaic maaih zangx, naaic benx zuiz dorngc Tin-Hungh, naaic oix zuqc dingc zuiz nyei jauv, mv gaamv gorngv fai, O, mbuo mv gorngv, gorngv naaic mienh mv oix mbuo fai? Haiz gorngv maaih deix mienh mbuo zueiz jienv naaiv haiz gorngv, meih hnangv naaiv gorngv taux mbuox Tin-Hungh nouz ninh mbuo nyei zuiz, nouz ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh, nouz ninh mbuo ki Tin-Hungh, gorngv taux mv deix zungv zuiz naaic, mienh nzorng gorngv meih haah, yiem ndiev ninh mbuo hnyouv zueiz jienv nzorng. Ninh mbuo mv zeiz nzorng yie lorqc, yie doqc Tin-Hungh nyei waac hnangv oc. Nzorng naaic nzorng Tin-Hungh hnangv, yie naaic Tin-Hungh nyei bou. Nzorng yie yaac mv gengh gauh jienv bun yie maengc, mv nzorng yie mv zeiz gorngv gauh tipv haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, se gorngv yie mv hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, maaih hnoi yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Yie nor gorngv, gorngv, Ziouv aah, yie nzauh gamh nziex haic, mienh mv a'hneiv yie liuz mv gorngv. Fai gorngv, Ziouv aah, yie gamh nziex meih daaih, yie mbuox meih nyei waac yietc mouh setv meih nyei waac hnangv nor gorngv yie mbuox nzengc mienh. Ninh mbuo ganh mv ei, ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv ninh mbuo zoux sic ki Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih dorngx jaiv sin dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Yie haih hnangv nor gorngv mbuox taux Tin-Hungh. Lungh ndiev oc, mv sienx nyei mienh maaih camv mienh ninh mbuo zungv zoux mv deix zuiz, dorh jienv yie doqc naaiv oc. Zoux mv deix zuiz dongh ki Tin-Hungh nyei jauv naaiv oc. Dongh mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv gorngv naaiv benx zuiz jauv, ninh mbuo zungv maaih deix zungv ceng taux mv deix sic. Ninh mbuo zungv a'hneiv taux naaiv dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo fungc haih ceng taux naaiv, mbuo fungc haih a'hneiv taux mv deix jauv. Mbuo hnangv nor zoux daaih mbuo mv hiuv mv gunv mv goux oc. Za'gengh dorngc Tin-Hungh, zic duqv Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv zungv mbuo haih hnamv nor, hnangv yie gorngv nor, feix duqv nyei maa mbuo njiec daaih fitv donx yie nor mv zuqc naanc. Zorngv mbuo taux tin-dorngh wuov deix mienh mbuo hnangv dorh laengz zingh ninh gorngv taux naaic. Zorngv mbuo mv mingh taux tin-dorngh mbuo zuqc mv sienx kaux deix feix duqv yie muangx. Yie muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maaih i joux hnangv nyei haih ginv taux nor, fai duqv yie muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbiuv gorngv yie sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Baulo ninh gorngv, Baulo ninh hnangv nor gorngv, zoux haaix nyungc Baulo gorngv dongh jang yie gorngv mbuox mbuo deix waac. Baulo ninh hnangv nor gorngv, yie mbuox mbuo ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv, se hnangv haaix nor yie mbuo ziouc kuinx meih mbuo. Ninh gorngv, yie hnangv nor zunh mbuox mbuo, mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, weic zuqc yie mbuo gamh nziex Tin-Hungh, yie mbuo cingx daaih mbuox mbuo. Yie gamh nziex Tin-Hungh oc, buatc mbuo nyei deic-bung hnangv nor njiec jienv mingh. Buatc mbuo nyei mienh oc, mbuo ki Tin-Hungh camv jienv mingh. Buatc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc piex Tin-Hungh zoux nyei jauv camv jienv mingh. Mbuo buatc mbuo zoux waaic nyei jauv, zoux dongh mv deix ziex nyungc dorh jienv yie saauv ziex nyungc nor, mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi zoux nyei sic. Weic zuqc yie gamh nziex Tin-Hungh, yie cingx daaih mbuox meih mbuo taux mv deix jauv, mbuox mbuo gorngv mbuo zoux mv deix jauv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Weic zuqc zoux naaiv naaiv zuqc dingc zuiz. Mbuo buatc mbuo yiem nyei deic-bung, mbuo buatc mbuo yiem nyei dorngx, mbuo zoux nyei ki nyei jauv, mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo saauv hingh aqv, mbuo zoux nyei zuiz naaic. Zoux gorngv maaih deix naaic mbuo zungv oix mangc TV aqv, buatc mbuo gorngv ga'naaiv buatc waaic nyei sic hnangv nor. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux hnangv nor sienx Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo zuqc taaih ninh, oix zuqc gamh nziex ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 2 yiemc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ih zanc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix mbuo taaih Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Mv gunv mienh hnangv nor zoux baac, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv gaax ndongc haaix namx hnyouv oc. Yie hnamv taux nzunc baav, Noyaa naaic ndongc haaix namx hnyouv. Ninh maaih 120 hnyangx zunh kuv fienx mbuox deix mienh. Mv maaih dauh mienh sienx oc. Mbuox mienh, mienh ki ninh, gorngv doqc ninh. Mv duih jiex mbiungc guaih gorngv mv nzang, yie naaic mbong naaic mv nzang fai haaix nyungc doqc nyei jauv ninh mbuo gorngv nzengc. Ninh mbuo njien-youh nyanc orv hopv diuv hnoi-hnoi zoux waaic nyei sic. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nzorng gau ninh mv fuoqc nduqc buonc mienh, ziangh norm laangz, ziangh norm saengv, ziangh norm deic-bung, ziangh norm lungh ndiev nzorng gau ninh mbuo mv fungc aqv. M'daaih hnangv Yopv nor, ninh gorngv mienh ziangh norm laangz nzorng gau ninh mv fungc aqv. Gorngv heuc ninh mbuo mv duqv zoux zuiz maah, mv duqv zoux dorngc Tin-Hungh maah, mv duqv hnangv nor zoux zuiz maah, mv duqv zoux dorngc Tin-Hungh maah, mv duqv ki Tin-Hungh maah, mv duqv mangc piex. Ging-Sou ninh gorngv ziangh laangz mienh nzorng gau Yopv weic zuqc Yopv gorngv mbuox ninh mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo oix yietc zungv mienh camv, mienh camv diuh jauv kuh yangh nyei fai? Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo zuqc hnangv nor ziangx yiem mbuo nyei maengc naaic. Tin-Hungh oix mbuo ziepc zuoqv nyei lorz ninh, ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh, hnamv taux mbuo houx nqaang nyei maengc, hnamv taux mbuo lingh wuonh nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo lorz ninh, mbuo lorz duqv buatc oc. Ging-Sou yiem Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc. Maiv gunv haaix nyungc, haaix nzangh, haaix zanc, haaix fingx, haaix norm ziangh hoc, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, mv zeiz gorngv mbuo ndaamv-jauv ndaamv-jungh lorz deix, mbuo qiemx mbuo lorz, mv qiemx sueih binc mbuo oc. Mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en oc. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, ninh oix dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv zuiz Tin-Hungh oix dingc nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh dingc nyei zuiz oc, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh oc, zieqv mv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo mv haih qiemx zuqc njoux Ziouv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc gaax, mbuo buatc baamh mienh zoux nyei sic waaic nyei sic, bun cing gorngv Tin-Hungh nyei en camv faaux. Mbuo gorngv hnangv nor mbuo zoux jienv zuiz mingh fai? Buatc Tin-Hungh en longx gorngv bun mienh oc, zoux ndongc haaix lauh, buatc Tin-Hungh en ndaauv hnangv mbuo jaa zoux jienv mingh. Ging-Sou gorngv mv haih hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei oc. Naaiv nyungc jienv nyei mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz oc, maaih deix mienh gorngv, hnangv naaiv zoux haaix nyungc yie buatc mv deix mienh zoux duqv ziex hnyangx zuiz, buatc ninh mbuo corc duqv longx, buatc ninh mbuo corc butv zoih, buatc mienh haaix dauh ceng, buatc mienh haaix dauh a'hneiv, buatc maaih doic yaac camv, buatc haaix nyungc, buatc haaix jaax njien-youh sung nyei. Naaic gorngv Tin-Hungh gorngv zoux zuiz buatc dingc orv hnangv nor. Mv buatc Tin-Hungh liemh zeih dingc ninh mbuo zuiz hnangv nyei hnyouv oix nor, yie ziouc hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh zoux haaix nyungc ngaih jienv dingc ninh mbuo zuiz. Mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh jaa zuov lauh, jaa qiex jiez, jaa bun hnyouv ndaauv ninh, jaa bun ziangh hoc ninh. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, mv baac meih mbuo hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev. Ih zanc mbuo goiv gauh longx jiex oc. Zuov taux meih jaa zoux jienv mingh, jaa lauh jienv mingh, jaa hniev jienv mingh, ninh jaa qiex jiez jienv mingh, taux wuov hnoi meih dingc ninh gorngv So^ndom caux Go^mo^laa dingc corc gauh heng deix zuqc dingc nyei jauv. Lomaa Sou 2 zaang 5 yiemc. Naaiv yie gorngv taux naaiv bun mbuo nor, mbuo mangc tiuv lorqc. Yiem wuov Midwest oc, maaih dauh zoux ndeic nyei mienh. Mv dauh mienh ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo laangz oc, zoux ndeic mienh wuov laangz. Yiem wuov yietc zungv zoux ndeic laih ndeic nyei mienh oc. Mv dauh mienh naaiv ninh mv zoux, mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh yaac ki Tin-Hungh yaac mangc piex sienx Tin-Hungh. Haaix hnoi doix jienv mienh mingh buoqc zaangc oc. Doix jienv buoqc zaangc yiem wuov, ninh mbuo naaic se yiem wuov farm oc. So farm naaic ninh mbuo buoqc zaangc dorngx yiem naaiv oc, ninh mbuo gaengh naaic nqoi jienv ninh mbuo laih ndeic naaic daaih yiem jienv ga'hlen maaih jienv ndeic jangv nyei oc. Haaix hnoi doix jienv sienx Tin-Hungh mienh mingh buoqc zaangc, ninh doix jienv wuov hnoi mingh laih ndeic. Ninh laih ndeic weic zuqc ninh oix nongc ninh nyei รถไถ fai ninh laih ndeic nyei cie naaic mbui gorngv ndanc mienh oc. Ninh baac baac zoux cuotv deix ki ninh mbuo sienx Tin-Hungh bun ninh mbuo baaux nyei nzung aac, muangx mv haiz, gorngv nzung mv haiz, ninh njaetc mv ndaetc nyei yiem wuov haav gorngv ndanc ninh mbuo, ninh hnangv nor zoux. Ninh gorngv, yie hnangv nor zoux ki mbuo, mbuo mv mingh zoux gong, yie hnangv nor gorngv mbuo zuqc dingh gong hitv kuonx, mbuo zuqc mingh ceng Tin-Hungh. Yie mv mingh hnangv nor zoux, yie hnangv nor laih cuoqv mbuo, youc buatc zuangx nyei maeqc, zuangx nyei gaeng-zuangx gauh longx jiex mbuo. Yie siou daaih duqv gauh camv meih mbuo. Buatc nyei maeqc cuotv daaih gauh longx, buatc nyei gaeng-zuangx cuotv daaih gauh longx jiex mbuo yietc zungv nyei. Daan naaic ninh mv daan gorngv ninh laih ndeic ziouc gorngv ki Tin-Hungh, zoux ki sienx Tin-Hungh mienh. Ninh zuangx duqv longx daaih oc, zungv hiuv duqv Tin-Hungh bun ninh gaeng-zuangx cuotv daaih. Ninh aengx dorh naaic deix ki. Zoux gorngv ninh ki gorngv naaic mv gaux aqv oc, ki bun mbuo laangz mv gaux, ki cuotv bun lungh ndiev mienh haiz, ninh fiev sou cuotv daaih benx cuotv janx nyei newspaper. Ninh gorngv, yie naaic mv sienx Tin-Hungh mienh. Yie naaic ninh mbuo mienh buoqc zaangc ziangh hoc, yie mingh laih ndaauv ndanc ninh mbuo baac baac ki, mangc gaax Tin-Hungh dingc nyei zuiz fai mv dingc. Laih jienv daaih buatc longx deix deix, mv buatc gorngv zuqc daic. Yie zuangx daaih ninh mbuo hitv kuonx, yie zuangx gorngv laaic duqv gorngv mangc gaax Tin-Hungh dingc bun ninh mbuo mbiungc mv liemh taux nyei dorngx, bun ninh mbuo nyei gaeng-zuangx longx nzengc, mv nyei gaeng-zuangx daaih daic fai mv zeiz, buatc nyei gaeng-zuangx zungv gauh longx, yie siou duqv gauh camv. Se gorngv maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz, zoux haaix nyungc ninh mv dingc nyei zuiz? Meih dau gaax yie, lungh ndiev mienh dau gaax yie, yie hnangv nor zoux naaiv hnangv nor. Fiev wuov newspaper mienh oc, mv hiuv duqv nor dau, liuz ninh fiev yietc dau yietc joux waac hnangv. Tin-Hungh ninh dingc zuiz naaic, ninh mv zeiz gorngv ih zanc liemh zeih. Ninh mv zeiz gorngv ih zanc zuqc funx zaeqv. Mv baac zuov taux meih nzuonx seix mingh, ninh cingx daaih funx. Maaih deix mbuo buatc lorqc, ziangh seix ziouc hnangv nor. Mbuo gorngv ki sung jienv buoz, nyuotv jienv buoz-juonh, zoux ndongc naaiv mv baac mv buatc Tin-Hungh dingc. Mbuo nyei zaeqv Tin-Hungh funx oc, Tin-Hungh dingc nyei zuiz naaic mv gaengh zuqc ih zanc yiem seix zaangc nyei ziangh hoc. Zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo hiuv duqv nyei oc. Laauc Yaangh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maaih hnoi nor, baeqc nyei weic koi nqoi daaih, Tin-Hungh zueiz jienv wuov. Mv gunv daic mingh yiem koiv mienh baac ninh mbuo zuqc bun ninh mbuo nyei lingh wuonh cuotv daaih gapv ninh mbuo sin oc. Yietc zungv dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc saauv jienv, souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Yiem naaiv Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc oc, yietc liuz dingc nyei zuiz. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic oc, setv mueiz ziangh hoc hnangv nor. Zoux mbuo jangx jienv daux gaux oc, mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh ninh nouz bun baamh mienh mangc piex ninh, ki ninh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv zaangc Tin-Hungh, mbuo mv zaangc, mv baac mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv. Mbuo zoux nyei zuiz doix-dekc ninh, doix-dekc taux ninh nyei waac, mbuo ki taux ninh nyei waac, mbuo zoux daaih mbuo mv guen mv goux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv gamh nziex taux Tin-Hungh, weic zuqc ih zanc naaiv hoc mbuo mv zeiz liemh zeih zuqc king, zuqc daic. Mv baac mbuo piatv ndutv oc, dingc zuiz jauv naaic hnangv nor. Zoux mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc oc, horpc zuqc mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh dingc nyei zuiz, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Horpc zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh dingc nyei zuiz, mbuo daaih lorz Tin-Hungh, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun ninh nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mv zeiz mangc buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu Giduc nyei nziaamv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov meih guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo yiem yie mbuo deic-bung, hnangv I^saa^yaa gorngv nor, benx orqv nyei deic-bung. Yie mbuo nzuih gorngv cuotv nyei yaac benx orqv nyei. Yie mbuo ki meih, yie mbuo mangc piex meih, yiem yie mbuo zoux nyei, yiem yie mbuo mv zoux nyei sic. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx meih. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, Ziouv hiuv duqv nzengc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo mangc piex meih nyei waac nyei fai? Yie mbuo mangc piex meih nyei leiz-latc nyei fai? Yie mbuo ki meih nyei fai? Yie mbuo zaangc meih nyei fai? Fai yie mbuo zaangc meih zeix daaih nyei ga'naaiv? Yie mbuo gamh nziex meih fai yie mbuo souv jienv meih nza'hmien, yie mbuo sin zinx taux meih gorngv nyei waac nyei fai? Fai yie mbuo mv gamh nziex meih, yie mbuo daaih zunc meih, hnangv zinh ndaangc yie mbuo zunc zienh nor? O Ziouv aac, yie mbuo zuiz-mienh, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, hnangv I^saa^yaa nor, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc taux Ziouv gengh cing-nzengc haic, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh orqv haic. Yie mbuo mangc taux yie mbuo deic-bung, mangc ziex ziex nyungc. Yie mbuo jien fouv ziex ziex nyungc, lingh lingc leiz cuotv daaih, doix-dekc taux Ziouv nyei waac nzengc. Yie mbuo mangc taux lungh ndiev, Zaangc Diex, ziex nyungc hnangv nor. Yie mbuo nzang taux mangc taux Ziouv nyei waac mienh, yie mbuo gengh cau fiem taux nyei. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc yangh hepc nyei jauv, weic zuqc mingh deic nyuoqc nyei jauv gengh jangv, mienh camv oix mingh. Mv baac mingh tin-dorngh nyei jauv gengh hepc nyei, aqc duqv yangh nyei. Mv baac yangh diuh jauv mingh taux duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.